Sabab deungon sehat pikeran nyoe mi dan ayah dapatlah lé geutanyoe beda mana nyang hak dan mana nyang batil, mana nyang halal dan mana nyang haram. Sabab haleue dan nyang hareuem bak akhé-akhé zameun lawét nyoe mi dan ayah, bacut treuk sagai beda. Biasa lam dakwah lôn, lôn boh cuntoh lagée uleue deungon iléh. Na neuturi mi iléh? Mi, na neuturi iléh? Eungkot panyang glue jih. Meunyoe tajarot dari ulée tapeutreun bak iku saban glue lagée tajarot bak iku tapeurhak keudeh bak ulée. Beda biôk meunyoe uleue tajarot dari iku tapeurhak keudeh bak ulée, nyan reukieh bacut sagai. Nyan pih meunyoe hana tubai kulét jaroe. Meunyoe kulét jaroe lagée tapak ipatu lam darurat, hana beda uleue ngon iléh. Teuma malam nyoe talakée bak Allah beu-ék tanyoe beda nyang teuh uleue dan nyang teuh iléh, tameulakée beuneubri sihat pikeran geutanyoe banmandum. Jika ulée geutanyoe uroe nyoe, keupala geutanyoe uroe nyoe, utak uroe nyoe tanyoe hana lé sihat, seuhingga hana lé taturi nyang teuh nyang haleue dan nyang teuh nyang hareuem. Meunan cit huköm nyang ka neuterapkan oleh Allah. Meunan cit huköm dalam nanggroe uroe nyoe mi dan ayah. Jika hana lé sihat ulée, maka le that manusia-manusia dan pejabat-pejabat nanggroe uroe nyang dikorupsi péng neugara. Seperti Gayus Tambunan Limpa, Muhammad Akil Mukhtar, kemudian Anas Urbaningrum, sampai lam drom dah culok. Dek na dikorupsi péng neugara. Tapi watée diba bak persidangan, watée dipeuputôh huköm oleh hakim nyang na di Indonesia, hanya sithon dua thon mantong di peunjara mi dan ayah. Maka ka trok lagée ureuëng awai peugah, "Cap cieh i niring, cap céng i ateueh, nyang beutôi mupalét, nyang sulet lheueh." Maka awaknyan uroe nyoe pejabat-pejabat nanggroe mi dan ayah, hanya sithon dua thon mantong, bahkan uroe nyoe ka na peunjara rumah, ka na tahanan rumah. Tapi meunyoe tanyoe rakyat, tanyoe masyarakat, sipasang silop icue lé aneuk miet han sipu mulahé, saboh iték meuwöh-wöh malam icok lé aneuk miet muda, dimeuleumak bak pos jaga, meuurusan deungon huköm neugara uroe nyoe, ukoran iculok lam peunjara, ôk putéh, mai maté han jeuet woe. Maka lôn ka glak ngon huköm nyang model-model nyan, sehingga ulôn tuan uroe nyoe ka lôn jak urus paspor mi, keuneuk jak u luwa nanggroe. Ho neujak Teungku? U alam barzakh, toe Balikpapan. Keumudian ilikot nibak nyan, Allah nyang Maha Peungaséh, nyang hana neupiléh kaséh. Dan Allah nyang Maha Penyayang, yang tiada hingga sayangnya Allah kepada hamba. Walaupun hamba itu petani, pegawai negeri, ureuëng lheue kupi, bahkan ureuëng peugét terasi sekalipun, Allah akan neubri kasih sayang ateueh nama hamba itu taat kepadanya Allah. Dan Allah hana neubri kasih sayang kepada hamba yang selalu berbuat maksiat. Tunggu azab Allah. Hana neupeulahé azab kutika gobnyan udeb, akan neupeulahé azab kutika maté singoh. Maté beliau-beliau nyan, dilah teusét, mata teusut, meugroh-groh seperti matenya babi sisir, yakni bui teugot. Ilikot nibak nyan, juga Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe ka neubri keupada geutanyoe beberapa nikmat. Antara le-le nikmat nyang geubri oleh Allah malam nyoe, ada nikmat nyang terbesar, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami jadikan manusia ini sebaik-baik bentuk. Sigét-gét rupa mi dan ayah. Deuh takalon uroe nyoe rupa manusia beda deungon makhluk nyang laén. Mi, beulée keuneng nyang hantom peureunah panyang. Rab meusaboh donya jeuet neujak tidak ada wisma pangkas bulu keuning, nyang na wisma pangkas rambot. Tapi uroe nyoe manusia icok mata silét icuko beulée keuneng, iboh laén beumeucuet keunoe. Padahai watée geujak lam uroe peureséh bu rhot lam ié. Padahai nyan nikmat beulée keuneng untuk peurului mata, sehingga mata treb kabur. Keumudian, tapeutreun u yup bacut treuk, meureumpok deungon nikmat mata. Sigohlom meureumpok ngon nikmat aneuk mata awai meureumpok bulée mata. Di bulée na rot ateueh na rot yup, keutika meureumpok bulée sari bulée, rab tuwoe keu beungoh, enaknya tidur. Lam bulée na meureumpok aneuëk nyang geuboh nan aneuëk mata. Mata nyan berbentuk otomatis tanpa pakai remote, tanpa pakai baterai. Andai kata lôn rhom saboh beunda keu droeneuh, awai droen kleb dudoe rhot beunda. Soe yue? Hana soe yue. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat anak yatim. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat fakir dan miskin. Bék mata uroe nyoe ciak lôn-lôn ureuëng jak WC kheueh. Tapeusampéng bacut treuk, meureumpok deungon nikmat boh idong. Boh idong uroe nyoe cukup indah-indah neupeugét lé Allah. Mandum-mandum idong ruhueng u yup, hantom peureunah neupeuruhueng u ateueh. Jika neupeuruhueng u ateueh sungguh wajéb pakék payong ureuëng jak u blang. Tipe boh idong nyang na beda-beda. Na tipe boh idong mancong, watée geujieb ié awai rhot boh idong lam glah. Na tipe boh idong lagée boh jambé aneuëk masak. Na tipe boh idong lagée silai tangieng nan miet lawét nyoe meureulak u ateueh. Hana masalah, pokoknya idong nyan adalah untuk mencium musala dan mencium anak yatim dan mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Tapeutreun u yup bacut treuk, meureumpok deungon nikmat babah. Babah indah-indah neupeugét lé Allah. Na babah ubeuet, watée geuboh lip, oh, bukan main cantiknya. Na babah rayeuk bacut, watée geuboh lip lagée angka lhée mubalek. Na babah, watée geukhém trok u pinyueng teuhah. Hana masalah, babah nyan uroe nyoe untuk berzikir kepada Allah dan untuk membaca Al-Quran. Lam babah na gigoe. Gigoe beusirip jagong. Gigoe indah-indah neupeugét lé Allah. Tapi uroe nyoe kadang-kadang manusia han tem syukur nikmat gigoe. Geucok kawat geupakék bak igoe. Ikira ék tamong leumo lam babah. Jak pajoh lidah. Dalam gigoe na lidah. Lidah sebagai pengofor-ofor makanan. Taruhlah lidah ini adalah sebagai menteri antar daerah. Ka hék igoe uneuen diofor wie, dikunyah lé igoe wie, sehingga na panca indra bak keurongkongan geutanyoe untuk menelan makanan, disambot oleh maidah rakyup, maidah sehat-sehat. Pakon? Fungsi awak ateueh na. Jika awak ateueh, yaitu gigoe uroe nyoe hana tafungsikan, sigoe keunoe sigoe keudeh tamameuh. Meunyoe surah tapajoh bucai nyang bungong putéh meuyue rhot u yup. Idemon lé awak yup, ap, up, ap, up, ap, up. Nyan ikheun keu awak ateueh, peue lé awak ateueh hana utak. Pi kirém broh-broh keunoe u yup, peu ka teuka ié lom ateueh. Meunyoe surah lam puasa tapajoh boh meucot, keunoe sigoe tagidong keudeh sigoe, pleuet taut, ikheun lé awak yup, peu ka piala donya lom ateueh. Pi kirém bola-bola atom keunoe u yup. Rupanya mi dan ayah, fungsikan uroe nyoe nikmat Allah nyang ka neubi bak teumpat mardatillah. Sabab Allah Subhanahu wa Taala neujadikan manusia ini, neupeugét manusia nyoe lagée neupeugét alam. Bak alam na langét, bak manusia juga na langét nyang geuboh nan langét-langét nyang iduek di ateueh lidah. Bak alam na neuciptakan mata uroe, bak manusia juga ada mata nyang iduek bak muka. Bak alam na neuciptakan yaitu air asin, ié masin, yaitu ié laôt. Juga bak manusia na ié masin nyang geuboh nan keuncing, hana tom rasa ié. Allah neuciptakan alam nyoe na ié tabeue, ié krueng, ié mon, juga bak manusia na ié tabeue, yaitu air liur, ié babah. Allah neuciptakan alam nyoe mi dan ayah na gunong-gunong. Lam gunong neupeutimoh bak kayée-bak kayée. Lam bak kayée nyan na neupeuleueh binatang-binatang, harimau, gajah, singa, dan kala. Juga bak manusia na yaitu gunong nyang geuboh nan ulée. Lam ulée na neupeutimoh ôk. Lam ôk juga na neupeuleueh binatang-binatang nyang namanya gutée. Ahli nyan Allah neuciptakan alam nyoe na bumoe. Nyan bak droen duek bumoe mi eu. Lam bumoe na geuisikan minyeuk lagée geulumpang minyeuk. Lam bumoe juga na méuh lagée digumpang, ikueh mon meureumpok méuh. Juga bak manusia ada buminya, yaitu pruet. Lam pruet juga na méuh. Teuma méuh nyan han lagot ibeureunon uroe nyoe. Nyang tanyoe peuleueh-peuleueh awak kilo sapo watée beungoh. Rupanya luar biasa Allah menciptakan manusia. Meunyoe takira geutanyoe mandum adalah WC. Mi, jika geutanyoe hana takwa kepada Allah, hana yum bak Allah, Jika manusia nyoe na takwa kepada Allah, itulah 1%. Manusia nyoe nomor sa bak Allah. Jika na tapeubuet keubajikan dan taat kepada-Nya. Meunyoe takira tanyoe cit WC mandum nyoe, teuma iduek beda-beda. Ék mandum bak droe. Meunyoe iduek bak mata geuboh nan ék mata. Iduek lam pinyueng geuboh nan. Iduek bak igoe. Iduek lam gitiek. Iduek bak yub takue. Ék takue iduek bak pusat. Iduek. Makanya teutakira mandum-mandum adalah WC. Andai kata itanyong lé gob keuneuk jak u Beureunuen, hon neuk jak, neuk jak bak WC u Beureunuen. Cocok. Pakon? Karena nyoe mandum adalah najih bak geutanyoe. Teuma meunyoe tanyoe taat kepada Allah, kemudian beribadah kepada Allah, insya Allah itulah manusia yang semulia-mulianya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikot nibak nyan, rahmat tairingi dengan salam teualamatkan kepada tokoh revolusi Islam, yakni Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada, dan besar beliau bukan di dalam pangkuan ibu yang tercinta. Juga kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi oleh awan hitam kepedihan dan dihadang oleh jurang kepahitan. Tapi beliau tetap sabar dan tabah di dalam mentaati perintah Allah, di dalam mensiarkan agama Islam di atas permukaan bumoe nyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam perjuangannya dalam watée yang relatif singkat, dalam watée yang cukup paneuk, yaitu 23 thon Rasulullah neuperjuangkan agama Islam dari Makkah Al-Mukarramah sampai ka trok dalam komplek meunasah nyoe nyang tanyoe cintakan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Ilikot nibak nyan, rahmat tairingi dengan salam juga kita alamatkan kepada al dan sahabat beliau yang seimbang bahu sigét ayun langkah di dalam medan pertempuran demi tegaknya dinul haq, yakni agama Islam, dan demi tegaknya kalimah ulia, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ilikot nibak nyan, juga rahmat tairingi dengan salam teualamatkan kepada tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin yang mantong muktabar sidroe sapat treuk di ateueh donya nyang fana nyoe sebagai tempat murajaah geutanyoe, sebagai tempat taadu persoalan demi persoalan yang berkaitan dengan agama, agar geutanyoe bahagia dunia dan akhirat kelak. Ilikot nibak nyan, takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Camat, dan takzim yang mulia kepada Bapak Polsek, juga takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Danramil ataupun yang mewakilinya. Takzim yang mulia, yaitu kepada gurée-gurée ulôn tuan, abu, teungku, pimpinan-pimpinan dayah dan balai pengajian yang na bak tempat yang sangat bahagia nyoe, yang sangat lôn muliakan. Takzim yang mulia kepada gurée tanyoe bersama, yaitu Teungku Khatib Masjid, Imam Besar Masjid. Juga takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Geuchik dan Bapak Sekdes, kemudian Teungku Imum, Teungku Peutuwa, yang alhamdulillah sabe-sabe neubri arahan bimbingan kepada geutanyoe, agar geutanyoe beusabe-sabe dalam lindungan Allah dan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim yang mulia pada aduen kamoe, yaitu Teungku Anwar yang barusan neubri nasihat kepada geutanyoe, walaupun sikrek dua nyang neubri, alhamdulillah, beujeuetlah kepada bahan renungan kepada geutanyoe bersama. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada tuha peuet dan tuha pakat, nuduek-nuduek nyang na di desa yang sangat-sangat lôn muliakan. Kemudian penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada ketua pelaksana dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka reuôh reuah, apoh apah, mulai padum uroe nyang ka u likot, sampai ngon malam nyoe nyang begitu indah neuhiaskan podium, laksana kala dalam kuburan. Nyang neutugaskan oleh Allah kala nyoe adalah untuk geuyue kab, geuyue pajoh, geuyue top kepada ureuëng-ureuëng nyang tan seumayang. Maka kru seumangat yang penuh dengan keindahan, lampu yang sedang berjalan-jalan. Kemudian, ilikot nibak nyan juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada ketua pemuda serta pemuda dan pemudi harapan agama, bangsa dan negara. Dengan partisipasi pemuda, dengan persatuan dan kesatuan pemuda, Kru seumangat, alhamdulillah. Wujudlah acara nibak malam nyang berbahagia nyoe, memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang harapannya tidak ada lain dan tidak ada bukan, melainkan dengan meraih daripada syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, ilikot nibak nyan takzim nyang mulia istimewa that-that kepada kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah yang sangat-sangat lôn muliakan nibak malam yang berbahagia nyoe. Kemudian, penghormatan ulôn tuan Ketua lom. Keu ureueng po thon. Dari bunoe ka tan seuhoreumat-horeumat ureueng po thon. Alhamdulillah, meunyoe lagèe nyoe su thon ibeudôh taga dan ibeudôh deungoe, nyang insya Allah malam nyoe lôn mi, lôn dong di hadapan droeneuh sekitar 4 jeuem mantong, kan jeuet? Jeuet. Neuduek droe keu oke. Soe teuneuk peugah haba 4 jeuem han keuboh-keuboh ya bah teuh. Kemudian, mi dan ayah, tunggal penghormatan ulôn tuan kepada aduen ulôn tuan, MC, protokol nyang neupanggil nama baik ulôn tuan di ateueh mimbar podium serba mewah nyoe. Tujuan dan maksud hana laén untuk neusampaikan sikrek dua nasihat yang berguna kepada ulôn tuan sendiri dan hendaknya kepada ureueng syik ulôn tuan, kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah yang sangat lôn muliakan. Kemudian, baiklah mi dan ayah, sigohlom panjang lebar lôn bicara di hadapan droen mi malam nyoe, lôn tuan lôn perkenalkan droe ilèe bak droen. Lôn keuneuk peuturi droe ilèe bak droen. Jampang-jampang meureumpok singoh di keudè Beureunuen, adakala di keudè Caleue, ka neuturi ulôn tuan. Oh, nyang putéh-putéh meukilat nyan nyang peugah haba bak geutanyoe malam nyan. Sabab Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakari wal unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Allah menciptakan manusia ini, laki-laki dan perempuan, bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Ilatnya adalah untuk saling kenal mengenal, yaitu lita'arafu. Aneuk miet lawét nyoe ikheun bak geutanyoe meunoe ikheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak mau mengorban. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa bulu kat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, èk tungkek lam geulinyueng rasa susu. Meunan lah aneuk miet lawét nyoe kheun bak geutanyoe. Maka ulôn tuan lôn perkenalkan droe ilèe bak droen, baiklah, nama ulôn tuan Muhammadun. Lagèe neuhôi lé aduen ulôn tuan protokol bunoe. Kemudian na lôn jak tet-tet kanot bak Abu Dayah Keumala. Hana trép isinan mi, 14 thôn sagai. Na habéh kanot meupeuet lusen, sehingga geuboh hak meu'ung beu bak ulèe nan ulôn tuan, jeuet Teungku Muhammadun. Teuma droen neukheun si Dun keu lôn, siap lôn teurimong. Neukheun si Gam pih jeuet, sabab lôn keu inong meusaboh agam. Kemudian, lahé ulôn tuan di Tangse Pulo Masjid Dua, bak thôn 1971. Umu muda, ureueng ka tuha. Sebenarnya kan tuha mi eu, laé ya. Kemudian mak ulôn tuan Siti Haja, ayah ulôn tuan Abdullah beurtitel Teungku Peutua. SMP tamat sikula. Keuneuk sambong bak watèe nyan hana lé beulanja. Bak lôn duek-duek meunyoe meunan lôn jak beuet keunan u Keumala. Warna kulét lôn itam sukla. Muka lôn lagèe keubang neubiseuko lé meuruwa. Kiban tapeugét kon bi droe teuh, bi Allah Taala. Keumudian ureueng inong lôn inoe siat mantong sa. Teuma neutanyong lé droe na reuncana tamah Teungku, meusaboh keureuteng ôk teuh. Lagak Teungku, dôk hi lôn lagak. Sehingga meunyoe tadeuk ba bak pameran sigoe-goe ka keutinggai gata nyan rot droe teukhong. Pokoknya sijeuem teungeut mak sijeuem bantan teuh. Keumudian aneuk ulôn tuan inoe siat na kheueh 203. Teuma ramé that aneuk miet goe Teungku, kamoe bak binéh glé hana buet laén mi eu. Lé tamah-tamah aneuk miet keudroe meuh. Neudeungoe lé. 203 nyang keuneuk peugah hai mi hai, 200 droe aneuk gob jak jok bak lôn. Kareuna lôn na balée ék manok dua boh ikeue masjid, nyang keunan lôn peuratéb-peuratéb aneuk miet saban lagée gurée tanyoe cit. Lhée barô aneuk ulôn tuan mi dan ayah. Nyang peurtama, nyang tuha glah 3 SMP, nyang keudua glah 6 SD, nyang keulhée inoe siat, berarti na reuncana tamah. Barô glah 3 SD mi. Man lhée ibeudôh warna kulét biru dongker. Mungken turot yah hai. Keumudian mi dan ayah 200 treuk nyan aneuk gob. Teuma droen dit that aneuk miet gob teungku ka teulat tameukawen kiban tapeugét teuma. Marat jeuet lôn peugah bak droen meunoe rat jeuet ramé-ramé teuh keulayi. Sabab le that hana lé bansa Aceh. Le that hana lé bansa Aceh mi eu. Tsunami dek na hana lé bansa Aceh. Lam dom dek na hana lé bansa Aceh. Lam darurat militer dek na hana lé bansa Aceh. Maka uroe nyoe cukup dit teuka. Rat jeuet tameuramé-ramé teuh keulayi. Teuma kiban cara teungku, lagée biasa aju. Meukiban cara lagée biasa, ha, lagée biasa. Oh, teungku kamoe hase lé ka tuha mu ka 80 thon umu, minum Extra Joss. Mungkin ék ramé teuh keulayi treuk. Oh, teungku droen kan jak singgung KB, KB ka urusan lôn mi eu. Nyan urusan ibu-ibu bides desa. Andai kata meusigeujok pél KB keu droen neucok. Hana cit geujieb bak gobnyan neucok neuba u lampôh. Neuboh lam pisang neuatô bak binéh pageue lampôh. Sehingga dibui watée malam keuneuk tamong lam lampôh droen hana jadeh. Umpeuen ka na bak binéh pageue, pél KB ka na i dalam. Sehingga dibui nyan kai pajoh pisang, watée pajoh pisang kai pajoh pél KB, watée pajoh KB ka dit aneuk, watée dit aneuk ka jeuet tapeula kacang, ka jeuet tapeula u, ka jeuet tapeula bi. Geutanyong lé ureuëng caleue, "Hai pakon di lhok kaju ka jeuet peula bi?" Bui kai tamong KB. Tapi nyang keuneuk peugah kon nyan mah. Nyang keu nyan yue peukon kon nyan. Kemudian mi dan ayah, itulah sekilas daripada perkenalan ulôn tuan ngon droeneuh, jampang meureumpok neutegur ulôn tuan. Karena ulôn tuan hana habéh lôn turi droeneuh mi dan ayah, meunyoe tapeusapat aneuk mata malam nyoe na lhée boh umpang cop. Tasiboh idong. Jeulaih lôn hana lôn turi droeneuh, tapi supaya lôn turi droen meunoe mantong mi eu, neuketik rek, pasi nama, pasi tanggal lahir, kirim ke 085277307790, tertanda Adé Kak Nah. Dan ayah ureuëng si ulôn tuan nyang Allah peumulia. Boh bék lé, lôn keuneuk peugah haba ngon droen malam nyoe ngon bahasa Aceh mantong kan jeuet. Tabeuet meunoe mi hai. Rak keu peugah lôn bahasa Indonesia takot neutuoh deungoe dan tuoh peugah. Tabeuet bahasa Indonesia lôn bakai payah taba bak keutam lé empuet pat. Kemudian bahasa Indonesia nyoe mirip penting cit seubeuna jih. Bahasa Inggris pih penting, bahasa Arab pih penting. Keupeue keu bahasa Arab? Supaya kadang-kadang singoh tajak u Arab jeuet bahasa Arab. Hana si gampông jeuet tawiet-wiet ju bahasa Arab. Al-jumusu mulahabu kirihim waratiku mulahabu jarihim. Kheun hi bahasa Arab. Al-jumusu mulahabu kirihim waratiku mulahabu jarihim. Nan teupeue arti? Hana. Al-jumusu keubeue. Meuluhubu meuleuhob. Iku rihim iku mereka itu. Waratiku iretek meuluhubu meuleuhob lom. Ija rihim ija mereka itu. Keubeue meuleuhob bak iku, iretek meuleuhob ija awaknyan. Pernah ureuëng Aceh jak u Arab. Karena hantom pernah tinggai bak dayah, hantom pernah tinggai bak balai pengajian. Oh, gobnyan na harta, aman jalan, sehat badan, geujak trok u Arab. Watée trok u Arab hai mi, oh lheueh geupeubuet rukon, keuneuk bloe cirik-cirik kuneng u padum boh. Keu tanda mata woe di Arab keuneuk puwoe keunoe u Aceh. Keuneuk bloe yaitu boh-boh meusabah meudua boh beurkah. Keuneuk bloe yaitu musala meupadum krek. Keu tanda mata woe di Arab keuneuk jok geucara keunoe u gampông. Rupanya meutaan teutoh meututoe basa Arab. Rupanya na ureuëng Jawa mi beuet di Gontor, yaitu bak pesantren terpadu. Jeuet geumeututoe basa Arab, geubloe sajadah yaitu musala. Geutanyong lé ureuëng Jawa bak ureuëng Arab, "Ustaz, kam samanul sajadah? Padum sikrek sajadah?" Sot awak Arab, "Isruna rial, na'am, 20 rial jeuet." Kheun ureuëng Jawa, "Na'am," icok péng 20 rial mi, keumudian ijok musala sikrek. Di ureuëng Aceh geuteumpang keukeung bak meja ureuëng Arab. 20 rial meuhai, empat icaleue 15 ibi. Kheun ureuëng Aceh. Empat icaleue 15 ibi, peue tajak bloe Arab, aren weh tabloe keunoe Aceh mantong. Bak teuingat geuh tanda mata woe di Arab, alah bah kubloe ideh mantong. Teuma tan geuteuoh lakée ngon basa Arab. Teuingat geumeunoe mantong. Geuwiet-wiet ju basa Arab, keuneuk lakée harga pokok padum. Adakala harga maté jih padum, bék lé na laba. Geutanyong ju lé ureuëng Aceh bak ureuëng Arab, "Ustaz, kam samanul mauti?" Padum harga maté? Sot Arab, "Al mautu la yuba'," maté hana peubloe kheun. Itarek ayat lam, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tiep-tiep nyang meunyawöng pasti meurasai mati. Na'am, itanyong bak ureuëng Aceh. Ka keuh ureuëng Aceh tateupeue seuôt geucok lé, ék goe geucom lé. Ya, makanya penting cit, yaitu bahasa Arab. Teuingat lôn bahasa Aceh, bahasa terkaya di dunia. Pernah lôn baca bak saboh majalah, meutuléh bak majalah, "Barang siapa yang sudah berbicara dengan bahasa Aceh, berarti sudah berbicara dengan bahasa dunia." Kalau anda tidak percaya, coba lihat contoh di bawah ini. Beupeugét contoh, ci coba tre. Meusikrek taroh bahasa Aceh. Ci bahasa Inggris, coba bahasa Indonesia, tre juga bahasa Inggris. Pakon ureuëng Aceh muphom? Alheuh contoh-contoh nyang keudua meutuléh sendok. Sendok kon bahasa Aceh, bahasa Korea, bék salah lôn tuan mi dan ayah. Tapi trok bak aneuk miet SD teuoh nyak, cok sendok siat, iteuoh cok sendok. Rupanya pusoe nyang peuet-peuet rot yup, alat untuk buboh kuah lam pingan. Oh, nyan rhah sendok. Alheuh iyup nyan meutuléh camca. Camca lheueh basa Cina jih camca, kon hi neu camca. Tapi trok bak aneuk miet SD teuoh nyak, cok camca siat, iteuoh cok camca. Rupanya camca, beusoe nyang na peuet-peuet rot yup, alat untuk buboh kuah lam pingan. Teuma seulayar deungon sendok, seulayeue dua hai. Alheuh meutuléh lam iyup nyan, ikheun lé awak Cina bak ureuëng Aceh. "Woe ureuëng Aceh, kalu suseng." Ureuëng Aceh cukôp muphom, "Kalu suseng, kaleng susu." Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Alheuh nyan di awak India pun ikheun bak ureuëng Aceh, "Oh, ureuëng Aceh, mati kawai, mati kawai." Ureuëng Aceh cukôp muphom, geujak ju bak rayeuk ubông nyang keubah beureumpôt, "Mati kawa, mata kawe." Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureuëng Aceh muphom. Makanya mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan, lôn keuneuk peugah haba ngon droen malam nyoe ngon bahasa Aceh mantong. Sabeuet na uroe nyoe mi hai, aneuk ureuëng Aceh tan jeuet lé bahasa Aceh. Nyoe nyang han ék ke. Han ék ke. Lhée uroe jak u Banda Aceh mi, teutrok woe keunoe ka tan jeuet lé bahasa Aceh. Ban treun moto meugeulanteh ngon aneuk batée, ka rhot meukheun astagfirullahalazim. I becek, i ujeuen, i canggu. Paih tapriak bah beutrok piôh lempah. Lhée uroe Banda Aceh teutrok keunoe ka ngon nek-nek meututoe basa Inggréh. Ban treun moto kheun bak nek-nek, "What is your name, Nek?" Tanyong bak nek, "Soe nan droen, Nek?" Peue teupeue nek teungoh bim pitek peulati bak keurupoh. Itanyong lé teuco, "Nek, what is your name?" Geukira lé nek, "Oh, teuco lôn ka trok iwoe." Itanyong lom, "What is your name?" Geukira lé nek teuco ka lakée nen keulai, keunoe. Nyoe hai panas tu. Maka, mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia, malam nyoe nakeuh malam taperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi, Nabi geutanyoe nan gobnyan Muhammad, lahé di kota Makkah, ayahnya Abdullah, ibunya Ami. Kabeh nyang keu nyan lahé Nabi. Teuma keuneuk tanyong bak droen nyak. Bék lé mi beuh, lôn teumanyong bak aneuk miet supaya nyak teungeut jih, nyak mangat tajak buet tanyoe. Hai nyak, soe-soe aneuk bidan Rasulullah? Dan tanyong bak ngon lé. Ah, nyan hana teusoe keu nyoe. Lôn keuneuk tanyong bak droen, soe neuk nyang karang lagu, "Boh até lôn ka gadôh lé ho"? Ah, brigade. Meunyoe nyan kon singoh malam nyoe jaweueb. Soe neuk nyang karang lagu, "Di mana, di mana, di mana?" Ah, Ayu Ting Ting. Meunyoe tatanyong soe-soe bidan Rasulullah, seungab. Nyoe kheueh nyang na lam pikeran aneuk geutanyoe uroe nyoe mi eu. Pakon meunyoe nan artis langsong ijaweueb, pakon meunyoe tatanyong agama seungab. Mungken tatanyong bak mai, santôn cit. Nyoe ban mi dan ayah. Maka mi dan ayah lôn tuan malam nyoe sangat-sangat terharu. Sangat-sangat mi seunang ibeudôh bulée lôn mi dan ayah. Keucuali bak nyang tan bulée ayah hana iteupeue beudôh. Lôn kalon aneuk droen bunoe nyang beuet Quran, oh, bukan main. Mantap. Aneuk droen neuh ubé ôk, ubé nomi, ubé kaca minyak angén. Tapi watée beuet luar biasa. Ahli nyang meukasidah lom. Oh, alhamdulillah. Itulah nyang tadombakan lé geutanyoe, nyang tabanggakan lé geutanyoe uroe nyoe mi dan ayah. Uroe nyoe hana peue tabanggakan deungon aneuëk-aneuëk nyang ikoh-koh keuneupot Honda. Aneuëk-aneuëk nyang hana lé kloih, rhem cakram tan kloih tan dum. Tapi alhamdulillah aneuëk droen uroe nyoe mi dan ayah, nyoe ka lôn peuék, lôn peurhak. Luar biasa mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan. Mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia. Maka uroe nyoe peureulée taba aneuëk bak dayah, peureulée taba aneuëk bak balée peungajian gurée na geuseumeubeuet, keunan taba aneuëk keupeue. Sabab uroe nyoe mi dan ayah le that aliran-aliran sesat uroe nyoe itamong u Aceh. Le that aliran sesat uroe nyoe. Ban-ban nyoe ka leumah lom mi dan ayah Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara. Awaknyan hana lé meunabi deungon Nabi Muhammad. Bahkan awaknyan na nabi droe, yaitu Ahmad Sadek. Nyoe mi dan ayah aliran sesat uroe nyoe. Baroesa ka na lom, yaitu ipeugah droe Nabi Isa, yaitu Gus Jari di Jombang mi dan ayah, ka ipeugah droe Nabi Isa, ka lheueh teurimong wahyu bak thon 2015. Ié tangleh darah Nabi Isa geutanyoe. Makanya ureuëng syiek ulôn tuan peureulée aneuëk uroe nyoe peundidikan, peureulée uroe nyoe aneuëk iéleumé. Tanpa ada iéleumé aneuëk tanyoe hana peue taharab mi eu. Generasi akan datang singoh. Agama kon lé lagée malam nyoe, 10 dan 20 thon akan ukeue. Sayang seribu sayang singoh mi dan ayah. Payah tageusuk dada. Takalon uroe nyoe mi dan ayah Aceh Serambi Makkah. Serambi tinggai bak koran Makkah ka iwoe Makkah. Sementara ureuëng di meulasah, alhamdulillah, bak tanyoe peunoh bunoe. Tabileueng tameh-tameh. Meunyoe palaén hana duek bak tanyoe mi dan ayah. Tapi alhamdulillah bak tanyoe uroe nyoe tokoh hadir mandum, lé sabab malam nyoe phon hom. Nyoe ureuëng syiek ulôn tuan. Kadang-kadang watée ta-eu meugreb, ureuëng azan di meulasah peureute 80 thon umu. Nyang meuseulaweuet pih nyan, nyang kamat pih nyan, nyang daimum pih nyan. Ho aneuëk muda bak PS, ho aneuëk muda di lapangan bola, ho aneuëk muda bak internet. Sayang seribu sayang. Aneuëk muda kadang-kadang teungoh diazan mantong sipak penalti. Nyan lagée bak kamoe Keumala. Tapi alhamdulillah inoe di Lhok Kaju hana mi. Hana beda i Keumala saban. Nyoe nyang taweueh geutanyoe uroe nyoe. Tinggai ureuëng tuha-tuha i meulasah. Umu 85 thon. Meujan teuga azan preh-preh meuninggai bak azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng ata kana jak wa-wa. Meujan ka leupah peupanyang gata teupat bak phon. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Kheun lé ureuëng gampông jak tajak awai deh, tan-can tan seupôt nyoe. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar ujong. Geukalon u likot tam tamah-tamah ureuëng. Aneuk miet na geutiep lé ma umpeuet. Kheun lé aneuk miet, "Abusyik, hana peue ngieng u likot tam tamah, meuseulaweuet ju noe boh pucôk." Takat ju seulaweuet di Abusyik nyan. Nabi Muhammad. Ya EU, ya EU, pajan EU Nabi Muhammad. Ikheun lé ureuëng gampông pajan EU Nabi Muhammad, ho meukheun. Man di Arab na bak U, nyang tan nyang na bak keuroma man pajan EU. Keuneuk kheun ya EU manyang geujak peutimang seumayang hamba, teuma kareuna ureuëng tuha teulat trok, kheun ya EU, ya EU. Di ureuëng gampông rab meuleuok geuh seulaweuet. Geutamah geu-eu tai u likot tam tamah cit, ikheun lé aneuk miet, "Abusyik, meukeunong sambak geulinyueng meuh, neutamah saboh beucok treuk." Di aneuk miet pih likot geutamah lom saboh beucok treuk. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah. Rasulullah lhée po aneuk. Teuma salah ureuëng tuha? Hana salah. Tapi mi dan ayah, bék taharab that keu ureuëng tuha di meunasah. Beudôh tanyoe nyang muda-muda lakée miek. Ku imum, bi miek keu lôn sigoe, ban lôn azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng gampông nyang hana keuneuk jak u meulasah, geujak u meulasah. Neujak kalon soe azan lagak that-that. Rupanya, oh, kru seumangat. Ibaka goe azan. Hap, ibeudôh bulée. Keucuali bak nyang tan bulée, nyang hana teupeue beudôh. Seunang geuh aneuëk muda nyang azan. Teuma meunyoe taharab bak ureuëng tuha, kadang ureuëng tuha cit ka le tuwoe geuh. Aleueng geudoi imum kadang-kadang meunan cit. Watée geubaca Fatihah lagée ureuëng pajoh bak ubi teuuem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ureuëng inong likot keu paki lé karab meuleuok ku. Sot sidroe treuk meuhanan jieb antimo. Sot lom peue jieb antimo peue jak Banda Aceh. Gabuek gob ubé nang gara-gara Fatihah Teungku Imum. Lom geubaca ayat, lom geu-eu ayat nyang saban-saban. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Geu-eu ayat nyan tahabéh-habéh. Kam pikeran geuh, "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum." Kheun lé aneuk miet likot, "Abu Chik, subhanallah." Geutakat lom lé Abu Chik, "Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum." Kheun lé aneuk miet likot, "Abu Chik, kai tamong watée nca mantong tam tu minuhat." Lakum ju, lakum, lakum nungku, lakum. Geutakat ju lagée lakum dinukum waladdallin. Kam karat. Di ureuëng likot kam sang-sang kiban na seuôt hom. Dan jaweueb amin qul ya al-kafirun bak phon, hana jaweueb amin waladdallin bak ujong. Kam sang-sang likot. Leubeh seuôt ju ramé-ramé. Nyan nyang cocok jawaban. Nyoe mi dan ayah, ureuëng syiek lôn tuan, maka peureulée that yaitu ilmé tajwid makhraj, seperti gurée geutanyoe mi dan ayah nyang dong imum meunoe kru seumangat. Leupie até tanyoe likot, insaf khusyuk geutanyoe. Makanya ureuëng syiek lôn tuan peureulée that uroe nyoe, wahai saudara, meubék laloe lé jinoe tapike bacut keu untông. Tabeudôh jinoe tajak meununtut, bék takheun hanjeuet hana péng di lôn. Kon meucéh that ngon péng tajak meununtut, asai ka na heuet di dalam jantong, jantong. Asai ka na heuet di dalam até, bak kayée lam glé tawoe u gampông. Asai ka na heuet di dalam até, bak kayée lam glé tawoe u gampông. Bék laloe sabe gadôh lam awak, bék tapeugét droe lagée bak gadông. U langét han trok, u bumoe han toe, gadôh hai adoe meugolong-golong. U pesantren han trok, u rumoh sikula han toe, gadôh hai adoe meuweuet-weuet di gampông. Gampông Peungieng. Watée na péng hana peue pike, keudeh u Mesir singoh tasambong. Meunyoe ka tawoe ideh di Mesir, bék mita pake sinoe di gampông. Meunyoe ka tawoe ideh di Mesir, bék mita pake sinoe di gampông. Gampông. Meuteu'oh ka woe Mesir lah. Teutrok woe keunoe ka hanjeuet lé taleukin manyét, bid'ah. Hanjeuet lé azan dua goe bak uroe Jumat, bid'ah. Hanjeuet lé khauri mulod, bid'ah. Padahai meunyoe takhauri tajok keu jih, pingan-pingan cit lé. Ahlian nyang nyoe hana peugah bid'ah. Memperingati yaitu uroe lahé aneuëk, peugét ulang tahun aneuëk, nyan hana soe peugah bid'ah. Bloe boh lu ubé-bé ban moto, bloe lilén meupeuluset, teut iniring boh lu. Undang retak-retak nyoe, kheun treuk inan iniring boh lu surak-surak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday guntek, happy birthday guntut ungkot. Ôk Teulayu. Nyan hana soe peugah bid'ah. Surat-surat laén lom. Seulamat panjang umur yah kah. Seulamat panjang umur yah kah. Seulamat panjang umur ma kah. Mama, yah, yah, panyang umu. Nyoe mi dan ayah, makanya peureulée that aneuk geutanyoe uroe nyoe ileumé peundidikan. Pakon lôn peugah meunan? Karena donya maken siuroe maken canggih, donya maken siuroe maken modern. Neupatéh han mi dan ayah modern donya? Contoh, beurokon mi dan ayah teuingat lôn roh ubit-bit lôn broe jih pabrik padé dalam saboh keucamatan saboh. Lheueh 20 thon keumudian, pabrik padé saboh desa saboh. Lheueh nyan saboh duson saboh. Lawét nyoe pabrik padé tan lé bak teumpat ka ijak-jak. Pabrik padé ka iboh ban. Siuroe nam goe lé rumoh tanyoe beurangkat. Uroe nyoe takheun ikheun lé awak pabrik mi na adé padé, oh maham teumeu adé nyak. Oh jeuet lôn adé ikheun lé awak pabrik. Oh bék nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet. Oh bék nyak takot hana soe top. Hai pabrik-pabrik ka lôn ba keunoe kiban hana soe top. Bék nyak takot hana soe po breueh, jeuet lôn po breueh neupeuha pintoe mantong. Lah hana geukheun lé ureuëng po padé. Oh nyak bék takot hana soe pajoh, isoe pabrik jeuet lôn pajoh. Bék neukira that nyoe mi dan ayah uroe nyoe jameun maken siuroe maken modern. Singoh gurée balée beuet boh ban. Ikamoe watée seupôt, lagée nyoe aju peusok bajée, peuudeb balée. Pum. Ho ba balée, bak lapangan bola. Ho ba balée, bak internet, bak warnet, inan ramé aneuk miet. Titrok keunan peuék aneuk miet ateueh balée, seumeubeuet alian, alian peukheun, alian beuet, peutreun puwoe balée bak sot. Tum, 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 puwoe balée bak sot. Bék neukira hana, 10 thon akan ukeue teujadi nyang ata nyoe. Ukeue lom meulasah boh ban. Meulasah. Keudeh neungieng. I Teungku Imum watée seupôt peuudeb meulasah. Tum, tum, tum. Ho ba meulasah bak keudè kupi. Inan nyang ramé ureuëng, peuék ureuëng lam keudè kupi keunoe meulasah, seumayang, keumudian Teungku Imum treuk peuudeb meulasah, puwoe meulasah bak sot. Tum, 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 puwoe meulasah bak sot. Mihai, neukheun lé ureuëng awai bak geutanyoe uroe nyoe. Akhé jameun singoh apui lam taloe, ié lam busoe, ureuëng peugah haba sidroe, deuh ureuëng lam peutoe, cok racon pajoh keudroe, WC bak sagoe. Ka trok. Apui lam taloe, listrik. Uroe nyoe listrik mi dan ayah, udeb ureuëng serba listrik. Cok breueh. Rhah keumudian culok lam kosmos, culok bak bintéh. Nyoe tuwoe tapeutip, meusaboh keureupôh deuk. Udeb ngon listrik. Baroesa mi lém lampu simalam. Dum ureuëng deuk tan pajoh bu, pakon hana hu listrik. Ahlian uroe nyoe, kosmos ié, ponsel ié listrik, gosokan listrik, jameun deungon arang gosok bajée, uroe nyoe ngon listrik. Blender uroe nyoe ngon pipée asam, jameun mi asam geupéh ngon batée. Lhée goe siuroe geupéh batée. Geupleue, nyan nyoe ié reuôh bak muka hana masalah, meujak ata bak iték rhot. Até tapajoh kuah, pat bée rakona, pat bée rakona, rupanya bée kuah. Nyan neu, maka jameun ureuëng mi badan cukôp ubit-bit, tapi teuga geusineuk. Meunyoe geuteungoh cot ngon lhée mi, ureuëng inong ubé beuraya ka badan, sabab ka ngon blender. Asam geublender, aweueh geublender, capli geublender, boh tomat geublender, kamoe di Keumula agar-agar blender. Uroe nyoe serba listrik. Ahlian lawét nyoe mi dan ayah, ayôn aneuk manyak, ayôn aneuk manyak. Lheueh geugantung ayôn, geuculok cok keudeh bak bintéh, ayôn jipeugrôp-grôp nyoe. Aneuk hana teumeu peurateb lé uroe nyoe. Maka aneuk hana lé kloh idong, jeuet rhem cakram tan, kloh tan. Pakon hana teumeu lé peurateb, ka serba deungon listrik. Mungken ureuëng ukeue singoh mi dan ayah. Ureuëng tuha-tuha nyang hana bleuet lé, cok-cok culok lam punggong, kreueh keulai lagée nyoe. Serba listrik. Makanya jameun maken siuroe maken canggih. Nyang geukheun lé ureuëng awai hai, akhé jameun singoh ié lam beusoe. Ié uroe nyoe pada peuka kran pa ipa ié, nyan keuh kheun ié lam beusoe. Ipat di Keumala Dalam bak ulôn tuan mi ubena rhah pam ié. Teumpat disimpan ié, hôi ba ié nyan u Sigli. Rot yub ibarat pipa mi, meunyoe brok akai keu kudo pump, maté wak Sigli ubena. Tapi uroe nyoe dalam trok pikeran ku keunan. Makanya uroe nyoe serba canggih. Ahlian geukheun lé ureuëng awai, hai, akhé zameun singoh ureuëng peugah haba sidroe. Ureuëng peugah haba sidroe, meunyoe geupeugah lé ureuëng awai cit ureuëng stres, tapi uroe nyoe ureuëng waras peugah haba sidroe, yaitu HP. Ideh bak lôn uroe nyoe ureuëng-ureuëng seumula pakai HP. Ureuëng seumula, sapo-sapo geuh HP lam kéh ubé binoe. Pernah lôn tanyong bak siuroe, "Mi, keupeue neupakai HP ureuëng seumula?" "Eh, Teungku, peureulée HP. Tanyoe seumula bak gob, eunteuk watée karab abéh jeuet ta-SMS ureuëng po umong." Lôn tanyong kiban SMS, "Tinggal satu kubang lagi, tinggal saboh kubeung treuk." Ahlian akhé zameun mihai, deuh ureuëng lam peutoe, peutoe nyan tong, tong uroe nyoe TV, TV uroe nyoe parabola. Sehingga ureuëng sungap poh 8 malam, teungoh nonton Cinta Fitri, teungoh nonton tukang bubur naik haji, teungoh nonton tujuh manusia jadi harimau, plak lé jeuet keu rimueng, plak lé jeuet keu rimueng. Ureuëng sungap lam rumoh. Na nek meuseujid jak cucoe geuplueng-plueng geucok cilok larok nyan. Hanjeuet karu-karu takot gadôh ceurita, nek atom. Jameun mihai teutajak rata jurông, tajak jurông nyoe teungoh geupeurunoe aneuëk. Anakum bunakum tanakum. Geujak jurông jih, Abu Tausi daihaku Daudi. Peurunoe aneuëk karu poh 8 malam. Meunyoe lawét nyoe mi poh 8 malam sungap ureuëng, sehingga dipancuri mi honda bak traih rumoh iteumé cok. Ikira lé pancuri nyang ureuëng po rumoh nyang ka abéh meuninggai geuh mandum. Mi dan ayah, makanya ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia. Donya maken siuroe maken canggih, andai kata aneuëk teuh uroe nyoe hana iéleumé agama, hana iéleumé tauhid, hana iéleumé fikah, hana iéleumé tasawuf, hana peue na harab, dan hana peue na meulumpoe, 20 thon ukeue agama mantong lagée malam nyoe. Ideh bak lôn tuan ideh uroe nyoe ka hana lé sabu-sabu, lém jak kaméng ipiep. Ibloe lém jak kaméng, ipasoe lam plastik, ibagi-bagi. Meuhirup treuk inan. Lém jak kaméng tajép. Padahai lém jak kaméng untuk tempe-tempe ban honda. Uroe nyoe itempe pruet lé aneuëk geutanyoe. Manyak mantong ka mabök ngon lém jak kaméng. Andai kata jeuet keu keuchik singoh paki, jeuet keu teungku imum paki, jeuet keu peumimpin paki, uroe nyoe ka mulai mabök deungon lém jak kaméng. Subhanallah, aneuëk ureuëng Aceh uroe nyoe mi dan ayah. Makanya tajok aneuëk bak dayah. Bak dayah na geupeurunoe muhadharah untuk tes mental sigoe sapo. Malam Jumat ataupun malam Minggu peurunoe pidato sigoe sapo lagée aneuëk tanyoe cukup siap mental. Sabab ék keunoe po-po siap mi, meunyoe geuyong yue ék dreng keunoe jadeh tong ék lam pimpeuh. Sabab pernah mi dan ayah di Pidie nyoe jeuet keu keuchik mental tan. Maka pakai piléh nyang keu keuchik, hana laén makai piléh nyang keu keuchik. Paih malam phon mi dan ayah lheueh geulantik lé Pak Camat igantoe, geulantik lé teungku, yaitu lé ureuëng-ureuëng tuha gampông lé meulasah. Yaitu tertib acara baca Al-Quran, seulaweuet. Selanjutnya, kata-kata sambutan daripada Bapak Geuchik baru. Beudôh ju Pak Geuchik. Hadirin dan hadirat, upalét di taloe mi, kaum mak dan kaum ayah, abéh rapat meusén mi kau keu geuh. Lé soe hu-hu. Aleng geukheun lé teungku, lé teungku meutuwa, Pak Geuchik, Pak Geuchik baru. Nyoe tanyoe ka mulai treun u blang lom. Teuma payah tapeuduek rapat sigoe masyarakat, kemudian tapeugah hai masalah jak u blang, kemudian tagotong royong sigoe di blang. Sabab lueng ka abéh mandum dhoe ka. Oh jeuet kheun Pak Geuchik baru, mental tan. Ka keuh geuhôi masyarakat mandum u meulasah, kemudian geuatô meunan cit tertib acara pembukaan BO beuet Quran keu beureukat, kemudian geukheun lé teungku, teungku meutuwa. Acara selanjutnya, kata-kata sambutan ataupun pengarahan daripada Bapak Geuchik baru. Geubeudôh ju Pak Geuchik baru, mental geuh hana hantom pernah tinggai bak dayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, prak lé upék jakrong. Hadirin dan hadirat, prak lé upék jakrong. Karena payah tagotong royong, lueng cukup lhok ka, kemudian dhoe ngon bak pisang ngon tadeupeue-deupeue tan deungon broh, prak lé upék jakrong. Payah taba yaitu peukakaih catok dan parang. Catok pun nyang panyang geu payah taba karena lueng lhok, prak lé upék jakrong. Abéh rapat ka abéh jakrong. Teungoh deuh catok nyan treuk. Nyan neueu pakon karena hana mental. Mi dan ayah. Andai kata aneuëk geutanyoe uroe nyoe hana iéleumé, hana peue taharab mi dan ayah balasan bak aneuëk nyan singoh. Bahkan menjadi malapetaka bagi geutanyoe uroe nyoe. Teuingat lôn mi dan ayah saboh seujarah. Sidroe aneuëk durhaka ngon ibunya ngon mak. Ék neudeungoe mi saboh seujarah, pakon han ék nyang kuboh-kuboh yabah keu lôn. Sidroe mak, mi dan ayah geumeungandong keupada sidroe aneuëk. 4 buleuen geumeungandong keupada aneuëk nyan, mi dan ayah, meuninggalah suami geuhnyan, yaitu ayah daripada aneuëk dalam kandungan nyan. Rupanya, mi dan ayah, mak nyan udeb di bawah keumiskinan. Ureuëng putôh pruet lam gampông nyan, ureuëng hana harta, udeb di bawah keumiskinan. Keumudian, mi dan ayah, di mak nyan seulama geumeungandong keupada aneuëk nyan, geujak tupah rata blang gob, geujak tupah seumula kutika musém seumula, geujak tupah peuteungoh nibai kutika musém keumukok. Gobnyan dalam keuadaan hamil keupada aneuëk nyan rata blang gob geuba-ba aneuëk nyan deumi untuk ngon bloe breueh. Keumudian, mi dan ayah, sikureueng buleuen di mak nyan geumeungandong keupada aneuëk nyan, lahélah aneuëk nyan u donya dalam keuadaan normal, dalam keuadaan sehat. Keumudian geucok aneuëk nyan, mi dan ayah, geutitip, yaitu bak ureuëng gampông. Gobnyan tieb uroe Tuhan geujak tupah-tupah dalam blang gob, jak tupah-tupah, yaitu bak rumoh ureuëng kaya. Keumudian ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia, umu aneuëk nyan 6 buleuen. Bak saboh uroe troklah saboh peunyakét, yaitu peunyakét step, peunyakét sawan kheun ureuëng gampông, peunyakét manyang kheun ureuëng bak binéh glé. Rupanya aneuëk nyan meureugam jaroe kaki, mata mubalek u ateueh, hana lé deuh mata itam, tinggai deuh mata putéh. Sehingga di mak nyan bak uroe nyan hana péng untuk jak peuubat aneuëk. Hana péng untuk ba aneuëk bak dokto. Hana péng untuk jak ba aneuëk jak pareksa mata. Sehingga di mak nyan, mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan, ikhtiyeu gobnyan geujak geuba rata gampông untuk geujak sumbo rata dukon gampông. Teuma dukon lawét nyoe, mi dan ayah, dit that nyang beutôi, le that nyang salah. Geuba bak saboh dukon, neukheun lé mak nyan, "Teungku, Teungku bantu siat aneuëk lôn. Aneuëk lôn ka 7 uroe Teungku meureugam jaroe kaki, hana deuh lé mata itam, ka tinggai deuh mata putéh." Geutanyong lé dukon nyan, "Kiban sakét sinyak?" "Sakét manyang, Teungku." "Meunyoe meunan ba keunoe jak lôn peumiyueb." Kareuna manyang keuneuk peumiyueb lé gobnyan. Geucok lé dukon nyan geutingkue aneuëk nyan. Geukheun lé dukon nyan, "Hang dat-dat, nau mu nau ban, lhée klah pliek u, lhée mu pisang klat. Hang si gurée-gurée picok labu ék u awan mega. Ka ék u langét kupeugandong, ka treun u bumoe kubulam cintra. Han ka patéh amanah kée kukée ngon kée beutôi, peubeutôi beutôi baja, peubaja baja brok, peubrok brok, o peu o u gadeng, peugadeng gadeng janggok, peujanggok janggok purée. Peupurée purée karam, peukaram karam manoe, peumanoe manoe beurik, peubeurik beurik batée, peubatée batée kée, peukée kée beutôi, peubeutôi beutôi baja, peubaja baja brok, peubrok brok, o peu o u gadeng, peugadeng gadeng. Sijeuem siteungoh hata-hata thot. Ikheun lé Iblih bak aneuk manyak nyan, "Jak tajak woe keudak, kée hai u deungoe geuh meurajah boh lé geulinyueng." Man pajan tajak lom, watée hana lé geuh nyan tajak keulayi treuk. Seumpat rupanya mi dan ayah geurajah lé dukon nyan hana puléh mata aneuk nyan dan seumpat buta mata aneuk nyan. Watée buta mata aneuk nyan mi dan ayah, di mak nyan maken meutamah susah geuh. Sehingga pakiban cara lôn jak mita raseuki lam aneuk lôn ka buta. Timbul saboh pikeran bak mak nyan, nyoe meunan bah lôn tingkue aneuk nyan. Lôn lhat tima péng bak jaroe, bah lôn jak jak mita seudeukah rata pintoe keudè. Beudôh mak nyan geutingkue aneuk mi dan ayah, geulhat tima péng bak jaroe, keumudian geuba rata pintoe keudè geujak mita seudeukah, geubeuh malée. Abéh pintoe keudè nyoe tamong pintoe keudè jéh, abéh pintoe keudè jéh tamong bak-bak rumoh ureuëng gampông. Meunan tieb uroe Tuhan di mak nyan jak mita seudeukah, yaitu keu nafakah aneuk. Bak saboh malam mi dan ayah, di mak nyan geuéh neupeuduek jaroe ateueh talak, neupike keu naseb aneuk. Meunoe sang-sang teukheun, "Ya Allah, jika aneuk lôn, ya Allah, buta dari ubit sampoe rayeuk, ya Allah, mungken aneuk lôn putôh harapan udeb, ya Allah. Ya Allah, jika aneuk lôn buta dari ubit, ya Allah, sampoe rayeuk, ya Allah, mungken aneuk lôn malée singoh, ya Allah. Hina singoh, ya Allah, ikeue kalayak ramé, ya Allah. Maka malam nyoe, ya Allah, Idinkan keu lôn, ya Allah, geumat mata droe, mata lôn nyoe nyang teubleuet, ya Allah. Neubi idin lé droe lôn cungke, ya Allah. Lôn keuneuk boh bak aneuëk, rela lôn buta uroe nyoe, ya Allah, deumi aneuëk lôn bék buta. Itu sikap mak keu aneuëk. Seumpat neupeubuet malam nyan mi dan ayah, neucok sikin neucungke mata droe geuh. Keumudian neuboh bak aneuëk, neucok mata aneuëk nyang buta neupinah, buta mata ma, teubleuet mata aneuëk. Memang ma keu aneuëk luar biasa. Seusuai deungon narit ureuëng awai geumarit bak geutanyoe. Meunyoe ma keu aneuëk, miseuk-miseuk bak geujak mita. Tapi meunyoe aneuëk keu ma, kulét pisang meuharga. Itu narit nyang cukup meufalsafah. Keumudian mi dan ayah ureuëng siulôn tuan, ka kheueh di mak nyan ka buta mata droe, teubleuet mata aneuëk. Keumudian umu aneuëk nyan mi dan ayah 6 thon. Mak nyan tieb uroe Tuhan hana lé geuba aneuëk jak mita seudeukah, geujak droe tima péng bunoe geulhat bak jaroe droe. Jak mita seudeukah rata pintoe keudè. Aneuëk hana lé geuba kareuna aneuëk ka teubleuet. Umu aneuëk nyan 6 thon, bak saboh uroe ikheun lé aneuëk, "Mak, ngon lôn mak kabéh jak jok sikula mandum, lôn mak pajan lôn jak sikula?" Geukheun lé mak nyan, "Aneuëk, uroe nyoe aneuëk hana beulanja anteuk lôn jak jok gata bak rumoh sikula, ubé paih keu breueh aneuëk, ubé paih keu eungkot aneuëk." "Mak, meunyoe lôn hana neujak jok sikula mak, lôn kujak keudroe ku." Geukheun lé mak, "Aneuëk, bék aneuëk tajak keudroe aneuëk, takot ikheun-kheun lé gob eunteuk aneuëk, peu kheueh aneuëk nyan hana ma." Meunan neu ureuëng chik geuseumike keu aneuëk. Keumudian mi dan ayah kareuna teupaksa that bak aneuëk nyan yue jak jok droe, geucok tukat i likot pintoe mi neubeurangkat neu-eu ateueh jalan jak jok aneuëk bak sikula. Rupanya mi dan ayah watée trok keudeh teurdaftarlah aneuëk nyan bak sikula SD nyan. Keumudian 2 thon aneuëk nyan bak SD nyan mi dan ayah, bak saboh uroe rapat dewan guru. Rapat dewan guru keuneuk peugét mulod bak SD nyan. Neupeukumpolkan aneuëk miet mandum neupeugét peuman nyak, singoh yue jak wali u rumoh sikula. Meunyoe hana ayah yue jak mak, hana mak yue jak kakak pih jeuet. Keupeue bu? Na rapat. Rapat peue bu? Rapat mulod. Oh, kamoe seunang bu nyoe na mulod di rumoh sikula kamoe, ikheun lé aneuëk miet ubit-bit nyan. Keumudian beudôh aneuëk miet nyan woe, nyang na ayah peugah bak ayah, nyang hana ayah peugah bak mak, teumasok aneuëk mak buta bunoe peugah bak mak. "Mak, singoh yue jak rumoh sikula mak." "Keubuet aneuëk?" "Na rapat," geupeugah lé ibu. "Rapat peue aneuëk?" "Rapat mulod." "Rapat mulod?" "Nyo, jeuet aneuëk." Singoh uroe neucok tungkat mi dan ayah neubeurangkat kareuna aneuëk. Geu-eu ateueh jalan mi dan ayah, geuraba-raba ateueh jalan trok rumoh sikula. Rupanya watée trok rumoh sikula awai trok aneuëk lam komplek sikula. Ikalon mak ka meu-eu-meu-eu neuk jak keuneuk beurangkat abah rot sikula bak pintoe geureubang, ikheun lé aneuëk miet laén, "Hai, nyan soe po mak lé buta?" Iseuôt jih, "Nyan mak lôn." "Mak kah buta?" "Nyo." "Oh, berarti mak kah na geujak u gampông lôn baroe jak mita seudeukah. Na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak kah." Bak até aneuëk nyan, "Oh, berarti mak lôn hina bak ureuëng laén. Berarti mak lôn hana yum, hana gaséh sayang ureuëng laén keu mak lôn." Teuingat jih tupéh até rupanya. Óh lheueh geuikot rapat mak nyan geuwoe, iseutôt aneuëk i likot. Trok rumoh ikheun bak mak, "Mak, singoh-ngoh mak bék neujak lé u rumoh sikula." "Pakon aneuëk?" "Lôn malée mak ikheun-kheun lé gob, mak lôn buta, mak lôn ijak mita seudeukah na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak lôn. Lôn malée mak ikheun-kheun lé ngon." Di mak nyan pun tupéh até ngon su aneuëk. Neukheun lé mak, "Aneuëk, gata ka rayeuk aneuëk. Ka tateupeue aneuëk gata malée ngon sabab mak buta aneuëk. Hina aneuëk ngon sabab mak buta aneuëk. Hana peue aneuëk. Terima kasih aneuëk, terima kasih aneuëk." Di mak nyan han cit geupeugah, mata droe keuneuk mata mak. Talom trok u sagoe. Keumudian mi dan ayah, ka kheueh tupéh até mak nyan kutika ikheun lé aneuëk kareuna malée, kareuna hina bak gob. Keumudian tamat aneuëk nyan bak SD nyan, ikheun lom lé ibu guru, "Nyak, singoh yue jak wali jak cok ijazah. Hanjeuet jak cok lé ureuëng laén kareuna meusti teken wali." Jih rupanya han ipeugah bak mak, Awak laén watée trok u rumoh peugah mandum bak mak bak ayah, singoh uroe beurangkat mandum wali-wali jak cok ijazah aneuëk. Di mak nyan tan geuteupeue kareuna hana ipeugah lé aneuëk. Geudeungoe trok ureuëng laén dong kèk kok lam jurông. Geutanyong, "Hai, ho neujak lé ramé-ramé that, peue na ureuëng meuninggai?" "Kon, uroe nyoe yue cok ijazah si nyak." "Man droe hana ipeugah?" "Oh, lôn hana ipeugah, mungken aneuëk lôn tuwoe kadang." Geutôb bak ureuëng laén. "Oh, uroe nyoe ijazah han jeuet cok lé ureuëng laén, meusti jak cok lé wali." Geubeudôh gobnyan geucok tungkat geuikot ureuëng ramé-ramé nyan. Geu-eu ateueh jalan midan ayah geuraba-raba trok rumoh sikula. Rupanya awai trok aneuëk rumoh sikula. Ikalon mak ka meuseuk-meuseuk keuneuk tamong bak pintoe geureubang rumoh sikula, idong aneuëk, "Mak, jak wawa. Jak wawa. Sengaja lôn hana lôn peugah yue jak droen keunoe rumoh sikula, kubuet droen ureuëng tuha keunoe, kubuet ureuëng buta keunoe, jak wawa. Lôn malée, Mak. Lôn malée, Mak, ngon ngon dan hina lôn, Mak, ngon ngon, jak wawa." Di mak neukheun neudong cot, "Aneuëk meutuwah. Uroe nyoe ka rayeuk gata aneuëk. Hina aneuëk, ngon sabab mak buta aneuëk. Malée aneuëk gata ngon sabab mak buta aneuëk. Hana peue aneuëk. Terima kasih aneuëk. Terima kasih aneuëk, gata ka rayeuk aneuëk. Terima kasih." Neucok ija midan ayah, neutôb ulée, neubeurangkat neuwoe, tupéh até mak nyan ngon su aneuëk. Rupanya midan ayah, aneuëk nyan hana soe cok ijazah uroe nyan, geucok lé dewan guru jak intat u rumoh kareuna ka geuteupeue mak jih buta. Trok u rumoh ijazah nyan geujok bak mak, mak han jeuet geubaca, han deuh geungieng, geujok bak aneuëk, aneuëk dilop ijazah nyan. Ka lheueh neupasoe lam map mirah, keumudian ikalon lé aneuëk nilai gét, ikheun bak mak, "Mak, lôn singoh lôn sambong bak SMP. Bék neujak droen, Mak." "Pakon aneuëk?" geukheun. "Kareuna gata malée aneuëk ngon sabab mak buta aneuëk, lôn tuho aneuëk. Malée aneuëk gata, hina aneuëk ngon sabab mak buta, ka nyoe." "Kon mak, droe hana peue neujak mak rumoh sikula, lôn ka rayeuk aneuëk. Ikheun lé gob singoh aneuëk, peu kheueh aneuëk nyan hana mak. Lôn hana leupas aneuëk bak Allah jika lôn hana lôn ba gata bak peundidikan aneuëk. Mak, bék droen jak mak, lôn jak keudroe." Icok ijazah digapiep, dibeurangkat ijak bak SMP. Di mak i rumoh han ék geutheun gobnyan, takot kheun-kheun lé gob. Neucok tungkat neubeurangkat ilikot aneuëk neuraba-raba trok rumoh sikula. Rupanya watée trok rumoh sikula ikalon lé aneuëk ma ka meuiseuk-iseuk ngon ija paték bak ulée. Ikheun lé aneuëk, "Mak, jak wawa. Han sép lé neupeumalée lôn bak SD, uroe nyoe reuncana neupeumalée lôn bak SMP, jak wawa. Lôn ka rayeuk, Mak. Malée lôn bak ngon-ngon, hina lôn bak ngon kareuna droen buta, jak wawa." Di mak nyan neukheun, "Aneuëk meutuwah, lôn aneuëk keu gata donya dan akhirat aneuëk. Walaupun gata aneuëk hana lé tanggap lôn sibagai ma gata aneuëk. Hina aneuëk gata ngon sabab lôn buta aneuëk. Malée aneuëk gata ngon sabab lôn buta aneuëk. Hana peue aneuëk, terima kasih aneuëk. Terima kasih aneuëk." Neucok ija mi neutôb ulée neubeurangkat neuwoe, dua kali tupéh até ngon aneuëk. Lalu aneuëk nyan tamat SMP sambong SMA, sambong tamat SMA sambong kuliah u kota. Watée tamat kuliah tamong bak saboh perusahaan keureuja. Lewat lom aneuëk nyan bak saboh perusahaan, keumudian dikeureuja aneuëk nyan bak perusahaan nyan, sehingga aneuëk nyan ka jeuet keu saudagar kaya. Keumudian dimeukawen di kota hana lé peugah bak mak, hana lé idin. Geujak mak keudeh u kota, malée jih ngon sabab mak buta. Seumpat kana aneuëk di kota, di mak di gampông meusen that-that keuneuk jak saweue aneuëk. Bahkan geutanyong-tanyong bak ureuëng woe di kota, "Pakriban aneuëk lôn mantong ideh kota?" Ikheun lé ureuëng woe i kota, "Hai nek, aneuëk droen kan di kota ideh ka udeb mewah. Bahkan aneuëk droen ka jeuet keu ureuëng kaya, ka dimeukawen, droen kana tucoe, hai nek, kana tucoe." Nyoe kru seumangat lôn kana tucoe. Teuingat lom gobnyan pajan lôn jak saweue aneuëk, péng geuh hana. Geubeuh malée mi dan ayah geujak mat aneuëk ureuëng kaya. Aneuëk bayi ureuëng kaya mi dan ayah keuna péng jak geuneuk jak jeungeuk aneuëk u kota. Kana péng mi dan ayah geuék moto, geusewa moto, geubeurangkat keudeh u kota. Jak saweue aneuëk. Keumudian mi dan ayah geutreun moto geusewa RBT, jak peuleumah siat pat rumoh aneuëk gobnyan Alkamah. Rupanya di RBT itu pat rumoh aneuk nèk nyan, iba nèk nyan yaitu keudéh u rumoh. Trok keudéh dipeuleueh bak sagoe pageue, geumat-mat pageue aneuk geuh han trok rumoh pageue ureueng kaya. Geumita pintoe geureubang, rupanya bak pintoe geureubang kana satpam. Ikalon lé satpam sidroe ureueng tuha hana aneuk, mata ôk ka meukeureupeue putéh, ngon ija paték bak ulèe, keumudian ija krông bak iyup ka meubeuleuen hana geurhah. Geukheun lé satpam nyan, "Nèk, ho keuneuk jak?" "Lôn keuneuk jak sawie aneuk siat." "Pat teuma rumoh aneuk droen?" Ipeugah lé RBT, "Nyoe rumoh aneuk lôn lheueh nyoe pih." "Soe nan?" "Alkamah." "Oh, beutôi, na gobnyan i dalam." Keumudian geutamong ju mak nyan bak pintoe geureubang. Rupanya teuco teungoh maén-maén i luwa. Ikalon teuk ateueh nèk nyan, iklik teuco, ikira nyan ureueng pungo. Ôk meukeureupeue putéh ngon ka tuha tungkat bak jaroe, iplueng u dalam jak kheun bak ayah, "Ayah, na ureueng pungo ayah i luwa." "Soe aneuk?" "Hom, ureueng nyan buta, keumudian tungkat bak jaroe, ôk meukeureupeue putéh." Bak até aneuk, nyan pasti ma ka geujak keunoe. Iteubiet laju aneuk idong bak traih, ikalon cit ka nyoe mak teungoh meugiseuk-iseuk keuneuk tamong. Ikheun lé aneuk, "Mak, hana neuthèe droe droen ka tuha. Neujak peue ureueng droeneuh keunoe, jak woe. Jak woe. Jak woe. Han sép lé neupeumalèe lôn bak SD, bak SMP. Uroe nyoe reuncana neupeumalèe lôn keunoe lom u kota. Jak woe." Di mak neudong cot tungkat bak jaroe neukheun, "Aneuk meutuwah. Uroe nyoe aneuk lôn ka meuploh thon hana meureumpok ngon gata aneuk. Su gata aneuk. Uroe nyoe aneuk lôn deungoe aneuk. Lôn jak bak gata keunoe aneuk uroe nyoe. Kon lôn lakèe breuh aneuk. Kon lôn lakèe beulanja aneuk. Kon lôn lakèe bayeue ié susu nyang lôn bi keu gata aneuk. Tapi keu gata aneuk lôn, aneuk lôn gata donya dan akhirat. Ka tujak woe ma aneuk uroe nyoe aneuk. Hana peue aneuk, terima kasih aneuk, terima kasih aneuk. Jak woe. Jak woe." Ngeucok ija neusawak ateueh ulèe neubeurangkat neuwoe ngon ié mata ngon su aneuk. Rupanya mi dan ayah trok u gampông neumoe sabé geuingat, yaitu su aneuk, sabé-sabé teupèh até gobnyan. Hana peureunah balah jasa aneuk keu ma. Keumudian mi dan ayah hana trép keumudian, rapat yaitu bak SMP jih jak awai keuneuk peugöt Mulod Akbar. Rupanya mi dan ayah ureueng syiek ulôn tuan, mandum dewan guru saran, Mulod kali nyoe taundang alumni-alumni mandum. Cocok, sepakat, sepakat mandum. Peugötlah undangan mi dan ayah keu alumni-alumni bekas nyang na bak SMP nyan. Kirém keupada ureueng-ureueng nyang bekas SMP nyan. Rupanya trok bak aneuk gobnyan ikirém yaitu undangan. Isi undangan uroe pulan tangga pulan, jeuem pulan, Mulod Akbar nyang na bak SMP, semua alumni diundang. Teumasok nan aneuk gobnyan Alkamah. Keumudian geucok undangan nyan keudéh geuba bak mak nyan. Mak nyan hana geujeuet geubaca, geuyue baca bak ureueng sampéng rumoh. Geudeungoe beurita nyang bahwa Mulod Akbar nyang na bak SMP aneuk gobnyan jak awai. Teuingat di mak nyan. Kadang aneuk lôn singoh meunyoe icok undangan nyoe, iteumé undangan nyoe, iwoe kadang keunoe jak saweue lôn-lôn, meunan sikap mak. Rupanya neucok undangan nyan neukirém bak moto-moto, dikirém keudéh u kota, neuteurimong lé aneuk di kota. Uroe pulan tangga pulan, Mulod Akbar nyang na bak SMP, semua alumni diundang, teutuléh nan aneuk gobnyan. Teuingat di aneuk nyan di kota, nyoe keuh masa lôn keuneuk woe keunoe u gampông, keuneuk jak bak Mulod Akbar. Keumudian di mak pih meunan cit di rumoh. Kadang aneuk nyan iwoe singoh jak saweue lôn, kadang lôn hana lé. Pakri ya Allah, kadang lôn hana lé, lôn bri teupeue lé aneuk nyang bahwa riwayat udeb jih. Sehingga timbul saboh pikeran bak mak nyan, keuneuk tuléh siôn surat. Surat han jeuet geutuléh, geuyue tuléh siat bak ureueng sampéng rumoh. "Nyak, ka tuléh aneuk siat surat keu aneuk lôn." "Peue nèk lôn tuléh?" "Nyak, meunoe ka tuléh." Isi até gobnyan geuyue tuléh bak aneuk nyan. Ituléh, ituléh, ituléh. Keumudian mi dan ayah isi surat eunteuk lôn baca. Geucok surat nyan mi dan ayah geulipat ngon gèt geuseulok yup bantai gobnyan. Lalu nèk nyan malam nyan, peurasaan gobnyan laén that-that. Rupanya gobnyan hana lé umu bak Allah, nyan malam teurakhir gobnyan udeb. Rupanya nèk nyan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, meuninggai. Surat ka lheueh geutuléh, geuseulok yup bantai. Geudeungoe beurita nyan lé pak geuchik gampông, Keumudian geupeugét peunguman di meulasah, beurita duka salah sidroe hamba Allah, Nek Pulan sudah pulang ke rahmatullah. Mari masyarakat lôn mandum untuk melaksanakan fardu kifayah. Keumudian beudôh ureuëng gampông mi jrom bak rumoh nek nyan malam nyan. Nyang jak cok ié, jak cok ié, nyang seumanoe, seumanoe, nyang priek kaphan, priek kaphan, baleuet nek nyan, keumudian jok bak ureuëng tuha untuk bak ureuëng agam untuk seumayang jeunazah. Pak Geuchik hana lupa cit gobnyan geukirém beurita keudeh u kota malam nyan, tapi aneuëk teutab hana trok woe. Keumudian seubahagian ureuëng gampông geukheun, "Hai, taseumiyueb malam nyoe laju, teuma pat taseumiyueb, tabuka uruek bak bhom umum." Ikheun lé ureuëng sidroe treuk, "Bék bak bhom umum, kadang iwoe aneuëk singoh bék hana iteupat jirat mak. Tajeuet tabuka kubu mantong ilikot moh nek nyoe." Oh, jeuet nyoe meunan, seutuju mandum. Keumudian buka uruek ilikot rumoh nek, rumoh droe. Keumudian mi dan ayah, óh lheueh seumbahyang, ba nek nyan keudeh bak kuburan. Keumudian kuburan nyan ka lheueh ka seuleusai, cok nek nyan seumiyueb, yaitu ilikot rumoh. Seuleusai seumiyueb geukheun lom lé Pak Geuchik, "Wahai masyarakat lôn mandum, mulai malam nyoe sampoe tujoh malam, marilah lé geutanyoe tapeuramé rumoh nek nyoe. Peue-peue na mudah taba, tapeuseuuem, tatapreh, yaitu syedara-syedara geutanyoe, iniring-iniring desa geutanyoe." Seupakat mandum ureuëng mi dan ayah. Singoh uroe nyang ba u, ba u, nyang ba breueh, ba breueh, keumudian nyang ba kayée, ba kayée, magun bak rumoh nek nyan tujoh uroe dan tujoh malam, preh tamu nyang meudoa keupada rumoh nek nyan. Keumudian bak malam nyang keutujoh mi dan ayah, lheueh meudoa mandum ureuëng gampông, keumudian beudôh ureuëng gampông geuwoe lheueh lakée terima kasih lé Bapak Geuchik. Tinggai Pak Geuchik ngon Teungku Peutuha untuk seuleusaikan rumoh, neulabang jeundela dan neukunci pintoe, keumudian hana lé ureuëng bak rumoh nek nyan, tamat riwayat hana lé meusidroe. Keumudian mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan, bertepatan deungon mulod nyang na bak SMP bunoe, beudôh aneuëk di kota mi ngon moto mewah, peuduek inong iniring, peuduek aneuëk ilikot diwoe jak bak mulod. Trok keunan u gampông diparkir moto bak pintoe geureubang, yaitu pintoe geureubang rumoh sikula. Itamong jak bak mulod. Trok bak mulod iyueb tenda nyan teungoh meuseunang-seunang, teungoh meukhém-khém, teungoh hiburan-hiburan keunan. Keumudian salah sidroe alumni sapat rumoh ngon rumoh nek bunoe, yaitu mak daripada aneuëk nyan. Ikheun lé aneuëk nyan, "Hai, kah treb that kah hana kawoe u gampông. Teuma hana kawoe trok u rumoh, jak saweue mak." Iseuôt jih keubuet jak saweue mak, baroesa ban lheueh geujak u kota geujak peumalée droe ku. Ngon ureuëng ka tuha aneuëk mata tan tungkat bak jaroe, droe-droe kumalée ngon ureuëng dingka. Iseuôt nyang alumni nyan, "Hai, rak kawoe pun hana arti lé cit. Sabeuet mak kah ka meuninggai 15 uroe nyang ka u likot." "Ka meuninggai?" "Nyoe, heh, ikhém. Seunang ma ka meuninggai, hana lé ureuëng nyang peumalée-malée jih." Ikheun lé inong, "Cut bang, jak tajak woe tajak saweue rumoh. Rumoh kon milék droen, tanoh rumoh kon milék droen. Andai kata tanyoe hana taduek inan bak rumoh nyan kon jeuet tapeubloe, han peulaén kon seb kuliah ngon péng kuliah aneuëk teuh." Inong raheueng nyan. Keumudian rupanya seupakat lakoe nyoe meunan woe lah trok u rumoh. Rupanya watée trok u rumoh mi dan ayah dipeutamong moto-moto keunan lam pageue rumoh. Ikalon rumoh ka abéh meulabah, rumoh ka meuasab itam kareuna ureuëng tuha geutagun bu ngon kayée dan ngon deukoe u. Keumudian ikalon pintoe ka meugunci, jeundela ka meulabang. Itrom pintoe, lubah pintoe u dalam, itamong ngon inong lam rumoh mak. Ikalon bak bintéh, yaitu poto ayah dan poto mak. Poto ayah poto itam putéh jameun, icok poto ayah isampôh labah iseulok lam taih inong. Ikalon poto mak ka abéh meulabah, icok poto kon isampôh labah, iphok kaca, ipriek poto i dalam. Ikheun lé inong, "Keupeue neujak priek poto mak? Rak meudeh aneuëk tanyoe ituri nenek walaupun tuha, walaupun buta, walaupun ka tuha." Ikheun lé jih, "Ho cit geuba, nyoe keunoe tukang peumalée droe ku sabe," prak ipriek. Keumudian itamong lam gamba mak. Watée ieu lam gamba mak, ija ka abéh meutumpôk-tumpôk, hana soe peusaneut watée gobnyan meuninggai. Icok ija, itiek u luwa, itot. Itamong keumbali, keumudian ikalon pantai mak meuminyéuk-minyéuk ngon minyéuk u malam teurakhir gobnyan éh. Icok pantai nyan, itiek u luwa, itot. Itamong keumbali, ikalon surat siôn iyueb pantai, ikira nyan surat tanoh rumoh. Rupanya ibaca surat nyan. Surat nyang neutuléh lé mak nyang geuyue bak ureuëng sampéng rumoh. Pakiban isi surat nyang geutuléh lé mak? "Wahai aneuëk meutuwah," ibaca lé aneuëk nyan. "Wahai aneuëk meutuwah, Malam nyoe lôn keuneuk peugah bak gata, hai aneuëk, riwayat udeb gata. Gata aneuëk neukeubah oleh ayah aneuëk 4 buleuen aneuëk dalam kandongan lôn aneuëk. Ayah gata aneuëk meuninggal dunia aneuëk, hana geukeubah harta aneuëk keu gata aneuëk, dan hana geukeubah harta keu lôn aneuëk. Lôn seulama hamil keu gata, meungandong keu gata aneuëk, óh lheueh hana lé ayah gata aneuëk. Rata blang gob aneuëk lôn jak tupah aneuëk lôn ba gata aneuëk. Meuáh aneuëk lôn ba gata rata blang gob aneuëk. Rata rumoh ureuëng kaya aneuëk lôn jak tupah seumeurah aneuëk, ngon bloe breueh aneuëk keu gata aneuëk. Keumudian aneuëk, 9 buleuen lôn meungandong keu gata aneuëk, lahé aneuëk gata u donya dalam keuadaan normal, sehat aneuëk. Umu aneuëk gata 6 buleuen aneuëk. Bak saboh uroe aneuëk trok saboh peunyakét bak gata aneuëk. Peunyakét step aneuëk, peunyakét sawan aneuëk, peunyakét mubalek mata u ateueh meureugam jaroe kaki gata aneuëk. Ma aneuëk bak watée nyan hana beulanja untuk jak peuubat gata aneuëk. Tapi aneuëk, ma nyoe aneuëk, lôn ba gata aneuëk rata dukon gampông aneuëk lôn jak rajah. Rupanya aneuëk hana puléh mata gata aneuëk dan seumpat buta aneuëk. Ibaca lé aneuëk isi surat. Keumudian aneuëk, watée gata ka buta aneuëk, lôn tingku aneuëk gata, lôn ba aneuëk, lôn lhat tima péng aneuëk bak jaroe gata aneuëk. Rata pintoe keudè aneuëk lôn ba gata aneuëk. Lôn jak mita seudeukah aneuëk. Lôn boh malée aneuëk deumi keu nafakah gata aneuëk. Rata rumoh ureuëng gampông aneuëk meuseuet-seuet ma nyoe jak mita seudeukah aneuëk. Rupanya aneuëk, meunan sabe tieb uroe Tuhan ma nyoe jak mita seudeukah deumi gata aneuëk. Tapi bak saboh malam aneuëk, ma seumiké keu naseb gata aneuëk. Lôn éh aneuëk, lôn peuduek jaroe bak talak aneuëk, lôn piké naseb gata. Jika gata buta dari ubit sampoe rayeuk aneuëk, mungken aneuëk lôn putôh harapan udeb aneuëk. Keumudian aneuëk, ma seumiké keu gata aneuëk. Jika gata buta aneuëk sampoe rayeuk aneuëk, mungken gata hina bak ureuëng laén aneuëk. Malée aneuëk gata tajak mita seudeukah. Ma nyoe aneuëk, bak malam nyan lôn mat aneuëk mata lôn nyang teubleuet aneuëk. Lôn lakée idin bak Allah aneuëk. Lôn cok sikin aneuëk, lôn kurek mata lôn, cok aneuëk mata lôn aneuëk, lôn boh bak gata aneuëk. Mata gata nyang buta aneuëk lôn cungke, lôn boh mata lôn nyang teubleuet aneuëk. Teubleuet mata gata aneuëk, ngon seubab ma nyoe aneuëk. Hina aneuëk, ma nyoe bak gata aneuëk. Beutateupeue aneuëk mata gata aneuëk, mata ma aneuëk. Hina aneuëk ma nyoe bak gata, kareuna gata aneuëk ma nyoe buta aneuëk. Imat mata lôn, ya Allah. Mata lôn mata ma, ya Allah. Rupanya lôn durhaka ngon ma. Narit lôn sabe-sabe teupèh até ma. Ma, lôn sadar ma uroe nyoe ma. Ma, aneuëk ka taubat ma uroe nyoe. Aneuëk peunyesalan ma. Pam reubah inan lam rumoh. Keumudian dijaleuh-jaleuh lé inong sadar bak pansan nyan, iplueng reukot mo, icrôb ateueh kuburan. Iyue beudôh mak, mak neubeudôh mak. Aneuëk uroe nyoe ka meulah mak. Aneuëk uroe nyoe ka sadar mak. Aneuëk uroe nyoe lakée amphon bak droen, rupanya mata lôn mata droen mak. Terima kasih mak, ka lheueh neujok mata keu lôn mak. Lôn ngieng donya, rupanya mak mata lôn mata droen mak. Rupanya isinan pansan lom mi dan ayah. Peunyesalan aneuëk nyan datang teurlambat. Rupanya mi dan ayah ureuëng siulôn tuan. Ma sabe-sabe neukheun bak aneuëk. Ayah sabe-sabe neukheun bak aneuëk. Deungoe hai aneuëk meutuah, wasiet di ayah keupi jéh mata. Deungoe hai aneuëk, aneuëk meutuah, wasiet di ayah keupi jéh mata. Kadang hai aneuëk tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata. Kadang hai aneuk, tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata. Itu pesan, itu harapan daripada orang tuanya bak aneuk. Makanya mi dan ayah, aneuk nyang na pendidikan agama, aneuk nyang na ileumé mi dan ayah, sabe-sabe berdoa kepada dua ibu bapa. Mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang Allah peumulia, maka peureulèelah ileumé keu aneuk teuh uroe nyoe. Nyak, soe-soe bidan Rasulullah? Hana teusawa. Na ba pulpen, buku, hana cit, cok aneuk aroe ceulet bak ié babah, tuléh bak rueng ngon. Bidan Rasulullah nyang pertama yaitu Mari. Hana deungoe lé, ya? Oh, kira ka meuninggai nyoe. Maryam, soe Maryam? Mak Nabi Isa. Deungoe lôn kisah Maryam, Siti Maryam, meulakoe bidan aneuk jih kana, aneuk jih kana. Malaikat pruh, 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 ban saboh badan. Hamil Maryam keu Nabi Isa, keu Nabi Isa. Maryam mak Nabi Isa. Yang menjadi bidan Rasulullah yang pertama. Bidan Rasulullah yang kedua, yaitu Asiah. Soe Asiah? Peurumoh Fir'aun yang beriman dalam rahasia. Dua droe bidan Rasulullah mi, bak malam 12 Rabiul Awal, neutreun u donya neujak geusuek bak pruet Aminah, neujak bi kabar geumbira keupada Aminah, neujak kheun, "Wahai Aminah, bék gata geulisah dan susah Aminah, nyang gata kandong, wahai Aminah, nabi nyang akhir zaman." Geudeungoe oleh Aminah bak malam nyan mi dan ayah. Rupanya mi dan ayah bak malam nyan, Aminah neuéh deungon Suwaibah, lamiet daripada Abu Lahab. Abdul Muthalib hana i rumoh ka leupah jak bak Ka'bah. Kareuna ka trok beurita dari nanggroe Yaman nyang bahwa Ka'bah keuneuk panco lé teuntra Abrahah singoh uroe. Beudôh Abdul Muthalib neujak bak Ka'bah, neuyue éh lah, yaitu lamiet Abu Lahab, yaitu Suwaibah sajan Bunda Aminah. Rupanya mi dan ayah teungoh neuéh-éh Bunda Aminah deungon Suwaibah bak malam 12 Rabiul Awal. Rab suboh mi dan ayah geudeungoe aneuk manyak muo dari jiôh, "To, to, to," laju ngon gata nyan. Teukeujot sigoe Bunda Aminah ka lheueh meulahirkan aneuk geuh. Neupeugoe Suwaibah, iniring Suwaibah, beudôh Suwaibah, "Peue na Bunda?" "Lôn ka lheueh meulahirkan." "Ka lheueh meulahirkan? Nyoe, pakon han bunoe neupeugoe lôn, Bunda?" "Keupeue cit lôn jak éh iniring droen malam nyoe, lôn han teumé bantu droen." Neukheun oleh Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata Suwaibah nyang éh iniring lôn, lôn nyang meulahirkan hana lôn thèe kutika lahé aneuk lôn." Mi, Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe, mi. Kon lagèe tanyoe lahé aneuk, teulheueh aleue-aleue bak jeumeulueng. Han sép aleue rumoh, aleue-aleue rumoh sakét jak glueng lé tanyoe. Tapi Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe, mi dan ayah. Keumudian, geukalon oleh Suwaibah, rupanya Bunda Aminah watèe lahé aneuk, aneuk nyang lahé dalam keuadaan teucrueb, geumumat bak tanoh, mata geuh u langèt, babah geumeumet-met. Rupanya Nabi lahé dalam keuadaan teucrueb, teulungkup, hana geunampakkan aurat ikeue kalayak ramé. Bahkan aurat Nabi hantom pernah ureueng kalon keucuali bunda droe geuh seundiri. Geujak Suwaibah keuneuk jak grak, han ék. Neukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, tunggu Suwaibah, bah lôn balot ilèe aneuk lôn." Neucok ija sawak nyang na bak ulèe Aminah mi dan ayah, neubalot aneuk, geugrak keumbali, barô ék. Rupanya aurat Nabi hantom pernah ureueng kalon. Keumudian mi dan ayah neukheun oleh Bunda Aminah, "Suwaibah, jak peugah siat Suwaibah lôn ka lheueh meulahirkan bak Abu." Nyan ho ka beudôh-beudôh. Mi, nyoe ié aqua hana taloe mi eu. Keumudian mi dan ayah ureueng syiek lôn tuan neudeungoe lé siat. Sabab tanyoe meunyoe bak brigade, nyan padé-padé bijéh peubloe. Meunyoe bak deungoe dakwah, nyan ka nyan nyang ka meuri tek tuet teuh. Beuka. Hana deungoe lé, ya. Ha. Keumudian mi dan ayah neukheun oleh Aminah, "Suwaibah, jak peugah siat bak Abu lôn ka lheueh meulahirkan." Maksud daripada Bunda Aminah bak Abdul Muthalib nyang na bak Ka'bah. Maksud daripada Suwaibah bak Abu droe keuneuk jak peugah Abu Lahab. Beudôh beungoh nyan ju Suwaibah neubeurangkat neuwoe mi dan ayah. Trok bak rumoh Abu Lahab neuhôi, "Abu, Abu, Abu." Abu Lahab hantom pernah geubeudôh poh 6 beungoh. Gobnyan biasa poh 11 uroe geubeudôh. Nyang keu abu-abu tanyoe nyang beudôh-beudôh poh 11 nyan bèk lé neupeugoe, neukira aju bijéh Abu Lahab awai nyan. Keumudian neupeugoe lom juga hana geubeudôh, geucok batèe sineuk kham bak pintoe rumoh Abu Lahab. Teukeujot Abu Lahab. Geutanyong, "Pat tuan rumoh, pat tuan rumoh?" "Kon tuan rumoh, Abu." "Peue cit?" "Aneuk keumuen droen ka lahé bak Aminah, agam man saboh." Agam, nyoe seunang até Abu Lahab. Geupeugoe ureueng sampéng rumoh, "Beudôh, beudôh, beudôh, beudôh! Peue man, peue man?" Ureueng nyang nan tai jakrong lé kiban hi hom trok u luwa. Tantom pernah geudeungoe, yaitu Abu Lahab seumeugô poh 6 beungoh. "Peue na, Abu?" "Aneuk keumuen lôn ka lahé agam ban saboh. Maka nyoe keu saksi lamiet lôn Suwaibah. Maka gata jeuet keu saksi mandum nyang bahwa Suwaibah uroe nyoe lôn peumeurdeka kareuna sangat bahagia jih iteumieng-ngieng aneuk keumuen lôn lahé." Rupanya Abu Lahab mi dan ayah, bak uroe nyan geupeumeurdeka saboh lamiet. Maka geupeugah Abu Lahab setiap 12 Rabiul Awal, lam kitab tarikh neupeugah nyang bahwa Abu Lahab neupeuprek adeueb kubu lé Allah. Pakon? Seunang até lahé na Nabi Muhammad. Apalagi geutanyoe malam nyoe mi dan ayah. Keumudian barô beudôh Suwaibah geujak keudeh bak Ka'bah. Watèe trok bak Ka'bah neukalon Abdul Muthalib teungoh neulingka-lingka Ka'bah. Neukheun oleh Suwaibah, "Wahai Abdul Muthalib, tucoe gata ka lahé bak Aminah?" "Ka lahé?" "Nyoe." Hap, ibeudôh buleue seunang geuh Abdul Muthalib. Geubeudôh Abdul Muthalib neuwoe mi dan ayah. Seunang geuh that-that. Dari Makkah, dari Ka'bah neuwoe keudeh bak rumoh Aminah. Geukalon rumoh Aminah dari jiôh sang-sang ka na lampu lam rumoh, sang-sang ka na listrik. Padahai bak watèe nyan talom na listrik di nanggroe Makkah. Rupanya cahaya Muhammad dipantul bak loteng rumoh Aminah, sehingga rumoh Aminah peungeuh bak suboh nyan. Neupeutoe, neupeutoe, neupeutoe laju. Keumudian ho toe ngon rumoh Aminah, ho bèe kasturi meuhayak kota Makkah. Rupanya mi dan ayah, watèe trok bak rumoh Aminah neuthok-thok pintoe. Neukheun oleh Abdul Muthalib, "Aminah, Aminah, na lôn soe luwa, lôn ayah gata ka trok woe." "Oh ayah, nyoe tamong ayah." Neupuka pintoe oleh Aminah. Neutamonglah, yaitu Abdul Muthalib lam rumoh Bunda Aminah. Teutrok keunan neutanyong, "Wahai Aminah, lôn deungoe informasi dari Ka'bah nyang bahwa tucoe lôn ka lahé bak gata, beutôi?" "Beutôi, ayah." "Pat teuma tucoe lôn?" "Jih pat, ayah, ka lôn balot deungon ija tumpée sutra ijo." Rupanya mi dan ayah, aneuk Aminah ka lheueh neubalot, neupeudong, neupeuéh bak teungoh rumoh. Neucok oleh Abdul Muthalib neutingkue, geukalon tucoe geuh cukôp lagak. Boh idong mancong, ôk patah manyang, ureueng putéh kuneng mi dan ayah. Sehingga ureueng awai neukheun bak geutanyoe, geukalon gaki Nabi lagèe taloe meutarek, boh putéh lagèe meu-upa, geu-eu kieng meutubueng lham, bahô kumang lagèe kipah Cina. Keumudian geu-eu boh idong meuboh panjoe, dhoe geuh cukôp seudeurhana. Geu-eu kulét meutarek uroe, gigoe geuh meuaneuk jangka. Dek nan lagak Nabi geutanyoe mi dan ayah, kon dub lagak geutanyoe uroe nyoe. Putih kulitmu, putih kulitmu, merah pipimu, lebat rambutmu, lebat rambutmu, akhlakmu yang mulia. Bak diri Rasulullah. Kon lagèe geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe kiban. Tinggi gawamu, tinggi gawamu, botak ulèemu. Capiak gakimu, capiak gakimu, tungkiek geulinyuengmu. Lagak tanyoe. Tapi lagak Nabi hana bandeng. Tapeugah lagak that Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ibarat buleuen 14. Lagak Nabi Muhammad ibarat buleuen 15. Peunoh cahya ék jipeutrang donya mi dan ayah. Keu Nabi Muhammadun malam nyoe ibarat bulan 30. Lheueh geulap tu lam itam kan nyan. Tapi itam lôn itam gèt mi dak ya. Gèt itam. Itam boh salak, i luwa itam asoe i dalam lagak. Jangankan talo, siri han kutem. Lagak Nabi hana bandeng mi, neucok oleh Abdul Muthalib neutingkue. Neusingèt babah bak geulinyueng uneuen, neusingèt babah bak geulinyueng wie. Neukheun oleh Bunda Aminah, "Ayah, na neuboh nan keu aneuk lôn?" "Hana lom." "Neuboh laju nan lé droen siat." Keumudian neubohlah nan oleh Abdul Muthalib. Nan rupanya awai geuilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muthalib, geuyue boh nan teucoe geuh Muhammad. Muhammad alam mangkul daripada isim maf'ul, daripada maddah hammada wa zaka Muhammadun, artinya yang dipuji-pujikan orang. Rupanya Muhammadun yang dipujoe-pujoe lé gob. Muhammadun yang dipujoe-pujoe lé gob. Tapi kan Muhammadun nyoe mi, Muhammadun Nabi. Kemudian dalam kitab I'anah neupeugah, bak uroe tujoh mi, sunat geuyue boh nan aneuëk nyang gét-gét, geuyue cukô ôk, geuyue akikah bak uroe tujoh sunat. Maka nan nyang taboh uroe nyoe taboh nan nyang gét-gét, neutem boh nan aneuëk nyang gét. Nyang inong neuboh nan Laini Mastura, lembutan yang tersembunyi. Neuhôi mantong dek Laini, jeuet kakak-kakak Laini, jeuet keu ibu-ibu Laini, jeuet keu nenek-nenek Laini. Ho nyang ta-eu gét. Adakala neuboh nan Hayatun Nafis, hidup jiwa, Hayatun Nufus, gét nyan nan. Adakala Qutratun Nida, setitik air embun yang turun waktu pagi. Adakala Zurratu Ulfa, menciptakan perdamaian. Adakala nyang inong neuboh nan Muhfizah, meunyoe lahé lam buleuen Maulud, Maulidar. Hai Teungku, Maulidar, ureuëng niré rumoh pih Maulidar, neuboh mantong Maulidia. Kan gét nyan nan. Bèk neuboh ureuëng gaho ju nan aneuëk inong. Langsung geuboh ju soe nan siat Ahbirun. Tatajwid mamakhraj na inan soe nan siat Ahbirun. Lam kamus ngon hék teuh tan arti. Rupanya teupike-pike lé gurée, oh, Ahbirun, ôn birah. Patut keutan lam kamus. Ladôm geuboh nan aneuëk ju soe geuboh nan Pak Raton. Geuhôi lam dek Pak Raton. Ata ta-eu lam kamus ka dek ék tikoh. Makanya neuboh nan nyang gét-gét nyang agam. Neutem boh nan aneuëk nyang agam. Neuboh nan Muhammad Hafid, penghafal Al-Quran. Adakala neuboh nan, yaitu lagée nan para ulama Zubaidi, Baihaqi, Zarkasi, Azra'i, bagah geuhôi singoh di uroe kiamat. Adakala neuboh nan nyang agam, Sultan Khalis, pemimpin yang bersih, neuhôi mantong dek Sultan. Jeuet keu abang-abang Sultan, jeuet keu teungku-teungku Sultan, jeuet keu bapak-bapak Sultan, jeuet keu abu cik-abu cik Sultan. Ho nyang ta-eu gét. Adakala Raisul Akmal, pemimpin yang sempurna. Adakala lagée nan aulia tujoh, yaitu Mu'samina. Adakala neuboh nan lagée nan-nan, yaitu ureuëng awai, nan-nan Nabi Ibrahim, Yakub, Saleh, kan gét nyan nan. Bèk neuboh nan aneuëk lewat nyoe soe neuboh nan Robin geuboh. Ata tapeuriksa kan nan meusén jumlah. Patut kumputa-puta lam gampông gadôh tiek-tiek ansa gob. Cocok nan Robin geuboh. Ladôm geuboh nan aneuëk Musplai geuboh. Bung beuladeh laôt BO. Ata tapeuriksa ka obat anti jamuk. Musplai, obat anti jamuk. Padahai mi dan ayah Abdul Muttalib watée geuboh nan cucoe geuh cukup hak layak Muhammad. Óh lheueh geuboh nan mi dan ayah geuba keudeh bak Ka'bah. Watée trok bak Ka'bah neupeulingka Ka'bah. Geulantoe geujak kheun bak cucoe Muhammad, Ka'bah adalah Baitullah, Ka'bah adalah kiblat geutanyoe ureuëng Islam neuk. Geulantoe geujak peugah meunan keu cucoe. Lagée tanyoe ban lheueh lahé aneuëk taba u masjid. Keupeue? Supaya aneuëk geutanyoe iteupat masjid singoh. Bék lagée lawét nyoe ureuëng 80 thon ka umu seumeujid nyang teupat, mungken hana geuba lima geuroh ubit. Meunan kadang. Tapi Abdul Muttalib geuba teucoe geuba Ka'bah seurang ngon geukheun teutrok keudeh. Geupeulingka Ka'bah. Shalla, shalla alaikallahu ya aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani, masa ban lahé Nabi Muhammad, neujak peutawaf Ka'bah mulia. Abdul Muttalib peulingka Ka'bah sira neupeugah, "Shalla alaika." Tujoh goe neupeutawaf, man tujoh goe neukheun nyan. Mengisyarahkan kepada geutanyoe uroe nyoe mi, watée lahé aneuëk peuéh lam ayôn, kheun doa éh nyak, neuk, ci neuk kheun doa éh sigoe, "Bismikallah wa a," makna geukheun teuh éh doa nyan. Na ayah, tak tacok ayah. Poh 12 malam mantong bak keudè gob lagèe pajan meuteumé baca doa, biak peungét kèe keunoe. Oke, cok aneuk peuéh lam ayôn kheun bak aneuk, "Bismikallahumma ahya wa amut." Éh, neuk, éh, éh. Mi, ileumèe beuôk keuneuk peugah bak droeneuh. Jika aneuk droeneuh watèe neupeuéh lam ayôn creuek lé teukeujeuet, kadang-kadang preuek lé teukeujeuet. Watèe neuwoe eunteuk neucok Al-Qur'an mi dan ayah. Neulôb alif lam mim, meureumpok yaitu ayat Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un." Neutuléh bak keureutah, neugantung lam ayôn. Aneuk droeneuh han keunong peunyakét step, aneuk droeneuh han keunong peunyakét sawan, peunyakét mubalek mata u ateueh meureugam jaroe kaki. Aneuk droeneuh han teukeujeuet-keujeuet, teukeujeuet sigoe watèe jaga, meunyoe hana jaga, hana teukeujeuet. Hana jaga peue-peue teukeujeuet. Peuéh aneuk lam ayôn takheun bak aneuk, "La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet. Leupah Nabi neuwoe bak Tuhan, tinggal Al-Qur'an deungon seulaweuet." Aneuk tanyoe ideungoe keu tinggal Qur'an deungon seulaweuet. La ilaha illallah, kalimat thaibah payong pagé. Meunyoe han jeuet lé neuk takheun ngon baba, Allah, Allah ingat lam até. Aneuk tanyoe ideungoe keu Allah, Allah ingat lam até, teungeut jih deungon kalam nyang gét. Teuma ladôm keu meunan peuéh aneuk lam ayôn geukheun bak aneuk, "Jing aneuk jing, ka meukumat taloe bak aki jing aneuk." Ladôm geukheun bak aneuk, "Drum aneuk drum, ka peuéh lam kubang lah enteuk." Nyang han ék kée lom geukheun bak aneuk, "Bobok neuk, bobok, bobok, bobok." Ideungoe lé kamé landok i luwa, ka na ngon di dalam saboh treuk, "Bobok, bobok, bobok." Keumudian cok aneuk nyan peuéh lam ayôn kheun teuk meuratoh inan. Lagu-lagu si Batak, lagak-lagak si batu, tanoh cu tincak-tincak, tanoh cak tincu-tincu, lôb-lôb manok, ilikot tinggai saboh, boh, boh manok preuk teukeujeuet aneuk teutrok bak boh. Hanya umu 10 thon geupeubloe boh jih. Hana boh droe, boh-boh gét peubloe lé jih. Boh manok. Ladôm geukheun bak aneuk meunoe, "Janganlah anak, jikau menangis, ayahmu jauh ya anak, di rantau orang ya sayang, dodoi si dodoi adek oi." Aneuk manyak kacat aki u langét nyoe. Hanya umu 10 thon geupeubloe dodoi jih keu gob. Hana dodoi droe, dodoi gét peubloe lé jih. Nyang ladôm ka meunan ngon lagu Jawa ju peuéh aneuk lam ayôn. Nek tan teupeue, mandum tan teupeue nyang ka geukheun ju bak aneuk. Bobok neuk, bobok, bobok. Pundak pundi mak ayu, ayo pundak pundi, degere de belonjo arak wedi, nunang ni nunu mas asuk kursi mereka mak ayu ditinggal wedi. Aneuk meunoe lam ayôn kira ka tsunami lom jih. Teuma meunyoe meunan tapeuéh aneuk lam ayôn, tajok rumoh sikula, rumoh sikula itot. Tajok bak teungku, teungku ilét. Pakon salah didik, salah didikan. Ingat, Abdul Muthalib watée geupeulingka teuco bak Ka'bah neukheun, "Salla alaikallahu ya aznani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Óh lheueh nyan neucok neupuwoe neujok bak Aminah. Aminah neumupakat deungon Abdul Muthalib untuk jok Muhammad, yaitu keudeh bak Halimatun Sa'diyah u Bani Sa'ad. 4 thon dalam asuhan Halimatun Sa'diyah di Bani Sa'ad mi dan ayah. Bak saboh uroe keujadian, Allah neupeurintahkan bak Jibril, "Jibril, treun siat u donya, beulah dada Muhammad, operasi siat Muhammad." Rupanya mi dan ayah Muhammad teungoh neupeurét-peurét kaméng deungon aneuk Halimatun Sa'diyah, si Namrah. Neucok lé malaikat Jibril, neucok neuba bak saboh teumpat. Si Namrah mi dan ayah watée neukalon hana lé Muhammad, ineuréng neucok neuwoe u rumoh. Neujak peugah bak mak, "Mak, dek mat, mak, dek mat, dek mat peue, dek mat na soe paplueng, soe paplueng." Hana lôn teusoe mak, neuplueng laju Halimatun Sa'diyah neuseutôt kareuna nyan aneuk gob. Ya geuh Halimatun Sa'diyah takot geubloe han ék, geubayeue ék eunteuk. Keumudian rupanya meuteumé Muhammad iyup bak keurma dalam keuadaan leumah. Neukheun oleh Halimatun Sa'diyah, "Wahai Muhammad, pakon aneuk gata leumah that-that? Soe aneuk nyang ba gata keunoe aneuk?" "Hana lôn teusoe, mak. Tapi meusie-sie mak bak dada lôn." "Pakon aneuk?" "Hana lôn teukon, mak." Rupanya ka lheueh neuoperasi oleh malaikat. Neucok lé Halimatun Sa'diyah neupuwoe Muhammad, ya geumupakat deungon lakoe geuh Abu Sinamrah untuk puwoe Muhammad keumbali, yaitu keunoe u kota Makkah. Keumudian mi dan ayah watée trok bak Aminah neuceuritakan teuntang nyan. Aminah teuseunyom mantong, sang-sang lagée geuteupeue nyang bahwa Muhammad menjadi nabi nyang akhir zaman. Hana treb keumudian mi dan ayah, umu Muhammad 6 thon. Saboh uroe keujadian nyang luar biasa. Teungoh neumaén-maén iyup bak kurma deungon aneuk miet laén. Adat ureuëng Arab ayah-ayah watée beungoh treun u kota mi dan ayah jak mita nafakah. Poh 5 seupôt woe eunteuk geulewat aneuk manyak nyan maén-maén. Ikalon di aneuk miet laén ayah ka trok woe i kota plueng mandum aneuk-aneuk nyan. Jak plueng bak ayah, jak tanyong bak ayah, "Ayah, na neupuwoe boh kurma ayah, na neupuwoe ruti ayah, na neupuwoe gandom ayah?" Muhammad teudong sidroe gobnyan hana geuteuho plueng kareuna hana ayah. Geukalon aneuk miet laén dicom ayah, Muhammad neucom cit, tapi watée neucom hana ayah iniring. Geukalon aneuk miet laén diwa ayah, gobnyan pun roh geuwa, rupanya jaroe meusinteue icom bak kurma. Muhammad bak watée nyan umu gobnyan 6 thon reutak sinyak geutanyoe mi, sehingga meutukui teukheun dalam jiwa gobnyan, "Ho ayah lôn. Gob mandum na ayah, lôn hana ayah. Gob icom ayah, diwa ayah." Teuklik Muhammad, ie mata breb-brob tijoh bulut bajée. Han ék lé geutheun keuseudihan bak uroe nyan mi dan ayah iyup bak kurma nyan. Beudôh neuwoe u rumoh, neuplueng neuwoe u rumoh, rupanya Aminah teungoh neuduek-duek bak rayueng ubong rumoh. Neukalon aneuk ka musok-musok, neukalon aneuk ka abéh bulut bajée mandum, neukheun oleh Aminah, "Wahai aneuk, Muhammad, gata sijantong até lôn aneuk. Pakon aneuk tapuwoe ie mata seupôt nyoe aneuk? Soe aneuk nyang poh gata? Soe aneuk nyang dhot gata aneuk?" Muhammad neujaweueb bak mak, "Mak, lôn hana soe poh mak uroe nyoe. Lôn hana soe dhot mak. Tapi mak, gob mandum mak na ayah. Lôn hana ayah mak. Ayah gob woe i kota mandum mak. Iplueng ngon lôn jak tiji ata ayah tiji. Lôn teudong sidroe mak iyup bak kurma. Lôn keuneuk tanyong bak droen mak uroe nyoe, ho mak ayah lôn?" Aminah neugeusuk dada, "Aneuk, pakon aneuk gata laén that peurtanyaan aneuk uroe nyoe? Hantom peureunah gata tateumayang beureukat aneuk. Aneuk, pakon aneuk laén that jiwa gata uroe nyoe aneuk? Bajée gata ka abéh bulut aneuk. Gata musok-musok aneuk." "Mak, 6 thon ka umu lôn mak udeb lam rumoh nyoe mak. Hantom peureunah lôn kalon ayah mak. Peu kheueh mak lôn hana ayah?" "Aneuk, soe aneuk nyang tudoh gata hana ayah aneuk? Na aneuk ayah gata, na aneuk." Rupanya Aminah watée geukheun na, na, terbayang wajah Abdullah di mata Aminah. Keutika Aminah neuteubiet i rumoh, Abdullah neuteubiet i rumoh. Bak watée nyan Aminah meungandong 2 buleuen keu aneuk, yaitu keu Muhammad. Abdullah neukheun bak Aminah, "Aminah, uroe nyoe idinkan keu lôn Aminah. Lôn kalon wajah gata beuseri-seri, wajah gata ka meumak-mak. Yakin lôn Aminah gata ka meungandong. Tapi lôn hana lom siab uroe nyoe Aminah. Lôn hana geukeubah harta oleh ayah Aminah. Uroe nyoe idinkan keu lôn Aminah, lôn tinggai gata siat lôn jak meuniaga. Lôn jak tupah u nanggroe laén Aminah." Aminah neujaweueb, "Abdullah, lôn meunyoe ka meunan neupeugah Abdullah, idin bak lôn, tapi beuneuingat, lôn nyoe teungoh meungandong keupada bayi dalam kandongan lôn." Jeuet Aminah, neulambaikan tangan oleh Abdullah, "Selamat tinggal Aminah, selamat tinggal." Watée neutanyong oleh Muhammad, "Peu kheueh mak lôn hana ayah?" Rupanya wajah Abdullah nampak dikeue Aminah neulambaikan tangan. Isinan kheueh Aminah han ék geutheun. Uwa geuh keuneuk peugah bak aneuk, "Ayah gata ka meuninggai, aneuk ka wafeuet." Hana roh geupeugah, seuhingga ie mata breb-brob tijoh. Neukheun bak Muhammad, "Aneuk, jak aneuk jak maén aneuk, singoh aneuk lôn peugah ayah gata aneuk." Keumudian mi dan ayah, kareuna Muhammad patuh keupada ureuëng syiek, beudôh Muhammad jak maén. Aminah neumoe i rumoh, keumudian neuteubiet Ummu Aiman lam rumoh. Ummu Aiman na kheueh lamiet nyang neukeubah oleh Abdullah. Neukheun oleh Ummu Aiman, "Wahai Bunda Aminah, Uroe nyoe tasöm bak si Muhammad teuntang Abdullah wafeuet singoh pasti akan jiteupeue. Lusa tasöm lusa raya pasti akan jiteupeue. Daripada jiteupeue bak gob, wahai Bunda Aminah, neupeugah ju lé droen nyang bahwa Abdullah ka wafeuet. Aminah neugeusuk dada, "Wahai Ummu Aiman, lôn hai teubiet narit keuneuk peugah bak aneuk. Aneuk lôn ka yatim, 2 buleuen teukeubah lam kandongan. Abdullah wafeuet di nanggroe Madinah. Ayah, Abdullah hana neuteumé kalon, yaitu Muhammad. Juga Muhammad hana meuteumé kalon ayah dan hana geuteu'oh ban rupa ayah." Neukheun oleh Ummu Aiman, "Wahai Aminah, meunyoe meunan gata bék putôh asa. Tacok si Muhammad taba keudeh u Madinah. Tiak saweue kuburan Abdullah, tapi bék tapeugah lé gata nyang bahwa Abdullah ka wafeuet." "Oh, jeuet nyoe meunan," kheun Aminah, "tapi neujak droen-droen, wahai Ummu Aiman." "Jeuet, Bunda Aminah." Trok woe Muhammad seupôt nyan mi dan ayah neukheun bak mak, "Mak, janji mak neupeugah ayah lôn, pat mak ayah lôn uroe nyoe?" "Aneuk, Muhammad, aneuk, gata ka yatim, aneuk. 2 buleuen aneuk neukeubah lam kandongan lôn, aneuk. Ayah gata, aneuk, neupreh gata, aneuk, di Madinah, aneuk. 6 thon ka umu gata, aneuk. Ayah gata geupreh gata, aneuk. Aneuk meutuwah, singoh aneuk tajak, aneuk, jak ziarah kuburan ayah, aneuk. Tapi aneuk, watée trok keudeh aneuk, saba aneuk, saba aneuk." Keumudian mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan, neucok Muhammad beungoh nyan neuba keudeh, yaitu u Madinah, jak saweue kuburan Abdullah. Aminah ho toe ngon kuburan Abdullah, ho putôh-putôh laju suara. Neukheun oleh Muhammad, "Mak, droen hék that, Mak." "Hana, aneuk, jak ju, aneuk, jak ju, aneuk." 10 meter treuk deungon kuburan Abdullah mi dan ayah. Aminah neutunyok bak aneuk, "Aneuk meutuwah, jipat aneuk, ayah gata aneuk, nyang na deuh tinggai batée ulée dan batée gaki treuk aneuk. Gata ka yatim aneuk uroe nyoe aneuk. Uroe nyoe aneuk, bék gata putôh asa aneuk. Gata ka yatim aneuk, 2 buleuen aneuk meuninggal ayah gata aneuk, gata lam kandongan lôn aneuk." Neuplueng Muhammad teutrok keudeh neuduek bak batée ulée, neukheun bak ayah, "Ayah, dan ka neutinggai lôn uroe nyoe, Ayah. Ayah lôn mak hana saban ngon ayah gob." "Aneuk, bék aneuk nyan narit gata aneuk, ayah gata ka jroh aneuk. Ayah gata aneuk ka neutinggai gata aneuk, ka seb aneuk." "Mak, lôn kucom mak ayah, kuwa mak ayah, lôn éh sajan ayah." "Aneuk, jak aneuk jak woe u Makkah aneuk. Mantong syedara aneuk gata di Makkah aneuk, jak aneuk jak woe aneuk." "Mak, lôn hana lôn woe mak. Treb lôn hana lôn kalon ayah." "Aneuk, ka seb aneuk." Neucok neumat siblah sapai sapo mi dan ayah deungon Ummu Aiman neupuwoe Muhammad. Muhammad kan ukeue neukalon u likot neukheun bak ayah, "Ayah, seulamat tinggal ayah. Ayah lôn mak hana saban ngon ayah gob." "Aneuk, ka seb aneuk, ka seb aneuk." Neuseumangat-seumangat oleh Ummu Aiman dan Aminah. Neucok Muhammad neupuwoe keudeh u Makkah. Antara Makkah dan Madinah mi dan ayah na saboh pulo nyang geuboh nan Abwa. Isinan rubah lom Aminah neutampong bak ulée oleh Ummu Aiman. Neukheun lé Ummu Aiman, "Pakon gata Aminah, pakon gata Aminah?" Rupanya Aminah neuhembus nafah nyang teurakhir di nanggroe Abwa. Neumoe lom Muhammad, neuklik lom, "Mak, ayo ban lôn jak saweue kuburan ayah, Mak. Ie mata uneuen dalam kalam ro ie mata wie, Mak. Ho lôn jak lôn, Mak, uroe nyoe lôn ka beuntui." "Aneuk, aneuk," neukheun lé Ummu Aiman. "Uroe nyoe giliran gata aneuk, jak aneuk jak woe u Makkah aneuk. Mantong syedara aneuk gata i Makkah, mantong Abu Syik aneuk gata Abdul Muthalib, mantong Abu Thalib sebagai apa aneuk." Neucok Muhammad mi dan ayah oleh seuleusai neuseumiyueb, yaitu Aminah di nanggroe Abwa. Neucok Muhammad neupuwoe keudeh u Makkah. Watée trok u Makkah neuseurahkan keupada Abdul Muthalib sebagai kakek. 2 thon dalam asuhan kakek, wafeuet lom yaitu Abdul Muthalib. Neucok Muhammad neuseurahkan keupada Abu Thalib sebagai apa. Rayeuk Muhammad yaitu lam asuhan Abu Thalib. Keumudian neupeujuangkan agama Islam mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan. Tapi Nabi dalam perjuangan Rasulullah, perjuangan Rasulullah paling geusayang keupada aneuk yatim. Watée neukalon aneuëk yatim neugeusuek bak ulée. Bahkan Nabi neupeusan bak geutanyoe uroe nyoe, geusueklah ulée aneuëk yatim, neubi pahala dub ôk nyang na bak ulée jih. Mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan. Bahkan Nabi neupeusan bak geutanyoe, bilah santunan keupada aneuëk yatim gob uroe nyoe. Keutika yatim aneuëk geutanyoe, ibi santunan oleh ureuëng laén keupada aneuëk geutanyoe. Sayangilah keupada aneuëk yatim gob uroe nyoe, singoh watée yatim aneuëk geutanyoe meuninggai tanyoe, disayang lé gob aneuëk geutanyoe. Kru seumangat mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan. Bunoe mi dan ayah neusantunan aneuëk yatim. Na neukalon mi aneuëk yatim? Na neukalon mi aneuëk yatim? Pakiban mi aneuëk yatim bunoe? Na nyang panyang ôk kadang mupéng hana ngon koh. Gob dum dikoh ôk, tapi aneuëk nyang kadang hana péng ngon koh. Keumudian nyang ubit bunoe meunan cit. Aléh cit aneuëk keutua peumuda kadang-kadang mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan tinggai jih. Uroe nyoe uroe Maulud, lôn seukira na ayah, lôn geumalét lé mak, tapi lôn hana geumalét uroe nyoe mungken mak lôn hana hareuta. Teuma jih mi dan ayah. Aneuëk yatim dalam sithon lhée uroe nyang diklik diba-e. Nyang peurtama uroe Maulud mi dan ayah. Nyang keudua uroe raya Aidul Fitri. Pernah Nabi geuteumé aneuëk yatim, aneuëk laén teungoh meuseunang-seunang ikeue halaman masjid. Tapi aneuëk yatim diklik diba-e, neujak Rasulullah neujak geusuek bak ulée neutanyong, "Pakon gata aneuëk? Pakon gata aneuëk tamong?" Iseuôt aneuëk nyan, "Pakri han lôn mo Abuya, aneuëk laén dum seunang-seunang teungoh jitih-tih balon, teungoh meuseunang-seunang ngon bajée lagak luweue peuet kéh ôk teusébeng. Lôn jangankan ôk, jangankan bajée dan luweue, lôn bu bunoe beungoh hana meurumpok lôn Abuya. Lôn hana ayah." "Ho ayah gata aneuëk?" "Ayah lôn ka syahid dalam peperangan Rasulullah." "Aneuëk, lôn sibagai Rasulullah aneuëk, uroe nyoe tatem anggap lôn sibagai ayah gata aneuëk. Aisyah sibagai mak gata aneuëk, Fatimah sibagai saudara gata aneuëk." Keumudian ikheun lé aneuëk, "Droen Rasulullah?" "Nyo, lôn anggap droen sibagai ayah lôn." Neucok lé Rasulullah neupuwoe u rumoh. Akhlak dan budi pekertinya yang mulia pada diri Rasulullah. Neucok aneuëk yatim neupuwoe u rumoh, neubi makanan, neugantoe pakaian, neupeuseunang aneuëk yatim, neujok beulanja. Nyang maén ngon aneuëk laén ka seunang jih. Nyan sifeuet dan akhlak budi pekerti Rasulullah. Maka inan jeuet tacok peulajaran lé geutanyoe mi. Keutika takhanduri i rumoh, aneuëk yatim poh 9 uroe neuundang u rumoh mantong seu-uem-seu-uem makanan. Neuyue baca sikrek surat Al-Fatihah bak jih, neuyue niet pahala keupada ureuëng syiek. Alhamdulillah, doa aneuëk yatim neuistijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyang keulhée nyang diklik aneuëk yatim, uroe raya korban, uroe raya keureubeuen. Uroe raya phon jih meuseunang-seunang mi dan ayah. Keumudian uroe raya keudua, tingat jih nyoe pasti na geukeureubeuen uroe nyoe lé panitia. Ban beungoh jih ijak laju keudeh bak geulanggang keureubeuen. Hana tika jak leueng tika lé jih. Hana ôn jak leueng ôn lé jih. Keumudian watée neusie keureubeuen jak bloh-bloh lam darah, icok darah ipeuligan keunoe bak drawai, meuteuoh nyan geukalon oleh panitia keureubeuen. Keumudian watée trok bak peusieng pruet jak mat pruet lé jih. Tingat jih lôn seukira na ayah hana meusiet-meusiet lagée nyoe. Mungken lôn trok geubi kadang bacut treuk lé panitia. Teuklik breb-brob ie mata aneuëk yatim bak keureubeuen gob. Keumudian óh lheueh geutumpok lé ureuëng nyang tumpok trok 60 boh tumpok. Aneuëk yatim idong bak sagoe tika. Ikalon-kalon nyan toh nyang keu lôn. Keumudian geuhôi lé ureuëng nyang hôi. Bapak geuchik cok saboh tumpok. Bapak imum cok saboh tumpok. Sekdes cok saboh tumpok. Keutua duson cok saboh tumpok. Keumudian keutua PKK cok saboh tumpok. Ka lheueh geuhôi-hôi tinggai 10 boh tumpok treuk. Tingat jih nyoe ka semifinal sang. Inoe lôn geuhôi. Geuhôi lom. Pulan cok saboh tumpok. Ali cok saboh tumpok. M Akob cok saboh tumpok. Keumudian Akob Beruak cok saboh tumpok. Ka keuh geuhôi ju, tinggai lhée boh tumpok treuk tingat jih, nyoe ka final sang. Inoe keu lôn saboh tumpok, keu ureuëng hôi saboh tumpok, keu ureuëng po leumo saboh tumpok. Geuhôi lom lé ureuëng nyang hôi, ureuëng po leumo cok saboh tumpok. Tingat jih nyoe tinggai dua boh tumpok, keu lôn ngon keu ureuëng hôi. Ureuëng po taloe cok saboh tumpok, ka tan roh cit jih. Tinggai saboh tumpok treuk tingat jih. Nyoe lôn sikhan sapo ngon ureuëng hôi. Geuhôi lom lé ureuëng nyang hôi, lôn tuan sendiri cok saboh tumpok. Ai mo. Dari poh 6 beungoh bunoe. Hana soe peusieng pruet lôn peusieng pruet. Hana darah lôn peuligan darah. Iklik bak ulée tika aneuëk yatim. Geukheun lé teungku imum, "Peue mo hana peue mo? Empat gatéh com bak luna cok." Gatéh ka iramien lé sidom mulai poh 8 sampai ka poh 12. Icok u peudingkue yub bak jih geupeukok. Ihue teuh jalan. Teutrok karab trok rumoh ikheun bak mak, "Mak, Engkau sie geujok lé Teungku Imum. Mak, neutagun masak padang beuh mak, masak mirah lom beuh mak, masak putéh lom. Geujeungeuk lé mak rot jeundela, "Subhanallah, aneuk lôn ka ipuwoe sie. Tapi gatéh tok. Kiban tatagun masak padang, masak mirah, masak putéh, ka lagée tanyoe peurobok ruboh tom peureugaih honda." Teuingat di mak, "Oh, subhanallah, Teungku Imum gatéh tok geujok. Puwoe aju aneuk, puwoe aju aneuk." Ipuwoe aju geuwiet dua keumeudang culok lam kanot. Ah, lheueh geupeukak apui. Di aneuk geukheun, "Ka masak, Mak?" "Eh, aju lé aneuk dandang masak, sampoe singoh beungoh han masak. Pane masak gata ruboh droe aneuk batée." Ka dikira mak meunan cit mi dan ayah, nyan lah aneuk yatim. Maka uroe nyoe tabiarkan aneuk yatim nyang model meunan mi dan ayah. Tunggu bala neupeutreun lé Allah. Karena neupeugah mi dan ayah, damé nanggroe Aceh uroe nyoe beureukat daripada doa-doa aneuk yatim. Damé nanggroe Aceh uroe nyoe beureukat daripada syuhada-syuhada dan bansa Aceh uroe nyoe mi dan ayah. Maka aneuk yatim jangan talupakan uroe nyoe. Taduek barangkapat jeuet, kursi teuh nyang ka taék uroe nyoe, teutap aneuk yatim tapeureumeun, talayani, tabi santunan, nyak na yaitu rahmat Allah keupada geutanyoe. Karena doa aneuk yatim neuteurimong lé Allah, neuistijabah oleh Allah. Aneuk yatim dihadap keu u kiblat, dimeudoa mi dan ayah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Rasul Anbiya. Ya Allah, po kamoe Rabbi, ya Ilahi, po kamoe Allah, beuneupeuamphon desya ummi, desya abi, gurée kamoe, neubi kamoe suci até, beusabe-sabe ingat Allah. Ya Allah, Nurul Hayati, beuneupeusuci tuboh anggota. Ya Allah, ya Rabbon, beuneupeuamphon ureuëng syik kamoe lam kubu. Amphon, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Rabbon, beuneupeuamphon ubena desya, desya jaroe, desya kaki, desya bibi, desya mata, desya até nyang tersembunyi, wa sabu, wa ganja, wa peuleuet manok, wa ta'una wal mungkar, wal baghya wa suyufan mukhtalifatan wa syada'ida wal mihana, ma dhahara minha wa ma batan. Min baladina Aceh khassah, min baladina Pidie Lhok Kaju khassah, wa min buldani muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.